Степан Павлович Ефремов «Хардыылар» аҕыс хартыыналаах пьеса, оонньуур дьоно Нюта 18 саастаах студентка, Настя сүүрбэккэ саастаах студентка, Ольга 18 саастаах студентка, Костя 19 саастаах устудьуон, Ганя 27 саастаах сулууспалаах, Дьарыпылаан 20 саастаах Холхуостаах Чарапаахы, Бөтүрүөп Уйбаанчык, Ваня, Арамааскы, Сэмэнчик, Хомууна Маайата, Кэтириис, Вера, Петя, Спартак, Киһи бандьыыт, Оҕонньор Ылдьаам. Хас да холхуостаах эр дьоннор, дьахталлар. Оонньуу отутус сылларга буолар. Маҥнайгы хартыыната. Һааскы киэһэ буолан эрэр кыргыттар хосторо үс кырабаат, хос ортотугар остуол, кинигэ, портреттар. Нюта чемоданнартан таҥаһы хостуу-хостуу көрө-көрө хос иһигэр дэлби тамнаталаан иһэр Нюта. Бүгүн ханнык былааччыйаны кэтэн барарым буолла? Бу маны кэттэххэ, көрөр. Ээ, бу эмиэ куһаҕан, ол эрээри туох буолуой, хара ыскалааттаах дьууппа, маҥан куопта, күөх эриэн джемпер, фокстрот, прическа, саамай моднай кыыс буолабын. Күлэр, өтүү кылан өтүүктүү-өтүүктүү вальс үҥкүү матыыбын ыллыыр. Үөрэҕим бүттэ, үөрэхпэр ударницабын, сарсыҥҥаттан ыла советскай орто специалист буолабын. Ханнык эрэ оройуоҥҥа тахсан үлэлиэм буолла. Оройуон үлэһиттэрэ кимҥиний диэтэхтэринэ, онно мин этиэх тустаахпын. Мин советскай специалист Козлова буолабын. Күлэр. Хайдах эрэ үчүгэй баҕайы. Санаам туолбут курдук, бэйэбиттэн сүгэһэрим бырахпыт курдук чэпчэкитик сананабын. Настя киирэр, Настя сирэйин куһаҕаннык туттар. Дьэ, эмиэ содуом соро буолбут, онно-манна сытар таҥаһы биир орон диэки иһитэли. Нюта, хайдах эн таҥаскын хос иһигэр барытын ыһыталаан кээһэҕин? Нюта өтүүгүн быраҕан баран Настяны кэлэн эргитэ. Настя, доҕоруом, кыыһырыма, бүгүн мин сүҥкэн үтүө үөрүүлээх күнүм. Настя, бэйэ-бэйэ оргууй. Нюта оргууй буолбатах. Бүгүн биһиги техникуммутугар выпуск буолар, мин бүтэрдим, Настя хаһытыр. Нюта, куоптаҕын үтүк сиэн эрэр. Нюта өтүүгү сиргэ илитэр илиитин сиэт. Абытыы, илибин сиэттим, илиитин айаҕар угар. Настя, о, дьэ иирээки да кыыскын ээ. Нюта тамньыр иирээки, куоптатын көр, болдьархайы бөтүннүү өтүүк суола хаалбыт дии, хаарыан куоптам өстүйбүттүү. Ити барыта өйүттэн. Настя, Нюта, Ээ, кыыһырыма доҕоруттан тоҕо илии итии өтүүгү таҥас үрдүгэр хаалларбыккыны? Хата кэл, выпуһуҥ туһунан кэпсээрэ. Нюта куоптатын көрө-көрө. Хаарыан куоптам. Чэ, бу киэһэ тугу көтөбүн? Чэ, быраһаай эрэйдээх аны киһи кэтэриттэн ааспыккын быраҕар. Выпуск чааһынан туох да кэпсээн суох. Тоҕо эн арыычча хойутаан кэлбэтэххиний, ээ? Настя, хайдах хойут? Нюта, оччоо мин куоптабын уокка ситиэм суох этэ, бүгүн биэчэргэ дьиэ тугу эккэтэн барабын? Настя, аат оҕолор санааргыах сирин баппатаҕын. Ольга куоптатын кэтээр ээ, үүт үкчэ иэнин курдук дии эмиэ. Нюта, кырдьык даҕаны. Аны бу өтүүк муостаны сиэри гынна өтүүгүн ылан уурар. Буот, бүгүн выпуск буолар учебный час заведующая миигин көрсөн баран этэр Козлова молодец, техникум бастыҥ ударнигынан бүтэрдэ диэн. Онно мин үөрэн өлө астым, күлэр. Настя, хас оҕо бүтэрдэ, Нюта? 37. Бүгүн техникумҥа биэчэр буолар. Онно эн уонна Ольга буолан барар инигит? Үһүөн барыахпыт сөп дуо? Тас хоско кыһыл оҕо тыыр. Настя сирэйин куһаҕаннык туттан баран, эмиэ оҕотаата. Оҕолорун кыайан көрбөт буола-буола тоҕо төрөтөллөр, Нюта. Ытаабат оҕо суох буолуо эбээт, баран уоһун иһигэр ыллыы-ыллыы чымыдааны хаһар, эмиэ таҥаһын ыһыталыыр. Настя, оҕо тыырын хайдах да тулуйан истибэппин, Нюта. Бэйэҥ оҕолонноххуна кыһалҕа иһитинэрэр бу оҥоруо. Настя санаарҕаабыттык ким билэр бэйэм да оҕолоох буоллахпына тулуйан истэрбин билбэтим. Нюта куоптаны ылан көрө-көрө тулуйуом суоҕа, оҕоҕун ханна гыныаххыный тулуйуом суоҕа диэҥҥин көр эрэ бу куопта бээтинэлээх эбит дии. Настя оҕо суох мин оҕо төрөтүөм суоҕа. Нюта хаарыан куоптам дьэ бу киэһэ тугу кэтэбин настроением суох эмиэ түһэн хаалла. Настя Дьалаҕай буолбат буол, санаарҕаама Нюта, мин куоптабын кэтээр, били күһүн эһигини кытта тигэн баран биирдэ эрэ кэппитим. Нюта үөрэр. Уу, баһыыба Настя, Настяны туруору тардан баран эргитэргитэ киэһэн күүрүөхпүт сөп да, чэ таҥын, били кыыс ханна баран хаалла? Настя, оргуй-оргуй эрдэ буолбат дуо? Билигин алтаны эрэ охсуута. Нюта, Настя, Дьэ мин киэһэ биэчэргэ санаам туолуор диэри көрүлүөм, сотору тыаҕа тахсабын, оччоҕо көрүлүүр да бокуой суох буолуо. Ол сөп буолбат дуо, ээ? Настя сөп-сөп, Нюта. Ол эрээри, эй, чэ, ким билэр, Нюта. Дьэ, ол эрээри тугуй? Настя мичээрдиир. Эн кыыһырыаҥ суоҕа дуо? Нюта. Суох, суох, Настя. Оттон кыыһырдахпына даҕаны сотору ааһыа буоллаа дии. Настя, чэ оччоҕо сөп. Дьэ туолка кыыһырыма. Нюта, суох-суох Настя. Настя, Нюта, эн олус үчүгэй оҕоҕун. Ол Олус үчүгэй доҕоргун, эн биһикки сотору арахсабыт. Мин эйиэхэ доҕорум быһыытынан сүбэ биэриэм этэ. Билигин эн аны үөрэххин бүтэрэн букатын билбэт-көрбөт сиргэ тиийэн үлэлиигин, аны үөрэх оҕото буолбаккын, бэйэҥ төрүт үлэһит буолаҕын, Нюта. Дьэ, Настя, аны үлэбин кыайбаккабын иэдээн буолуо. Настя, инньэ диэн баара дуо кэбис, үлэҕин кыайыаҥ буоллаа дии. Үлэҕэ киирэргэр эн төрүт умнуо суох тустааххын. Билигин даҕаны сорох сирдэргэ сорох үлэһиттэр, дьахтар үлэһитэ аанньа ахтыбаттар. Нюта, эн санааҥ уларыйара түргэнэ бэрт. Сибилигин күлэ олорон ытаан бараҕын, сибилигин үөрэ олорон кыыһыраҕын. Бука диэн практическай үлэҕэ киирэргэр киэҥ санаалана буол. Нюта, арай атаҕастаары гынныннар оччоҕо кыыһырыам суоҕа дуо? Настя, мин санаабар, аҥардас кыыһырыы туох да туһата суох буолуо. Кылаабынайа ити буолбатах. Саамай мин куттанарым маннык баар. Эн дьону аанньа билбэккэ сылдьан кинилэр олус наһаа итэҕэйэн кээһэҕин. Нюта холобура, Настя, бэйэ тохтоо Нюта, кыыһыраары гынныҥ дуо, Нюта? Ончу кыыһырбаппын, Настя. Настя, дьэ чоо үчүгэй. Эн биһикки хас да сыл бииргэ олордубут. Ол тухары эн сүрэххэр хас да киһи охсуллан ааста. Нюта, кэбис, Настя, эн быһыыта куһаҕаны этээри гынным быһыылаах. Настя, куһаҕаны эппэппин, этээри гынабын. Ити эйигин саамай кэнники билсибит киһи Ганя бэрт куһаҕан киһи быһыылаах. Нюта сэргэҕэлээн, тоҕо Настя? Эт, ыл этэ оҕус, Настя. Олус бэйэтин кэмсэн, кэпсэнэрэ бэрт уонна олус ньылаҥныыра бэрт. Мин санаабар олус албын киһиэхэ дылы. Нюта сааһыран күлэр. Ганя ньылаҥныыр, Настя турар кыырар. Күлүмэ, таптаабыт киһи хараҕа тугу да кыайан көрбөт. Итинник дьонно сирэйдэрин холбоһон эрэ баран көрдөрөөччүктэр. Нюта Настяны илиититтэн ылан баран, Настя, кыырыма, мин алҕас күллүм. Ол эрээри Ганя эн этэрин курдук буолбатах быһыылаах. Настя кыһамньыта суохтук. Эн ордук билэрим буолуо, чэ, Ксениялаахха тахсан таҥнан барыах, чымадаантан таҥас ылар. Нюта күлэ-күлэ эмиэ таҥас хомуйар. Настя, Ганя миэнэ Настя, Ганя миэнэ көннөрү табаарыһым эрэ ээ. Настя, ээ, баҕар, мин сыыһа эппитим буолуо тахсан бараллар. Тохтуу түһэн баран Ольга Костялыын киирэллэр. Ольга кыһыйбыт саҕана. Сити тухары эһиги бэйэҕитигэр кыыһы тэҥнээбэккититтэн итигирдик этэҕит, Костя. Этэллэрэ буолуо, мин тугу да саҥара иликпин буолбат дуо? Ольга, хайдах саҥара иликпин? Сыгынньахтана сыгынньахтана. Хайа бу маннык ким эмиэ таҥаһы дэлби ыһыталаан кээстэ. Бука Нюта буолуо. Сордоох да кыыс муҥнаан эрэр. Оттон, Коля, Костя, кэл Костя манна олор. Костя олорор, Ольга. Костя, дьахтар биир төрүт өстөөҕө эн бааргын. Ыһылла сытар таҥаһы хомуйар. Костя соһуйар. Туох да, ол эмиэ хаһан дьахталлар өстөөхтөрө буола охсубуппунуй? Ольга өтүүгү баран өрөн дөтөөт сиргэ быраҕар. Абытый, бу хара күтүр өстөөх өтүүгү быраҕан кээһэн киһи илиитин сиэттэ. Өтүүгүн таҥаһынан ылан киэр уурар. Оттон бэйэ кэлиэҥ суоҕа бэйэккэ, Костя күлэр. Мэнээх харбыһылаабат буол кэһэй, гитараны ылар. Ольга, ситэ аайы хата кэһэйиэм суоҕа ээ, олорор Костя. Ыл хата эт эрэ, тугунан мин дьахтар омук өстөөҕө буоллум, кыратык гитаранан оонньуур Ольга. Эн бааргын, дьахталлар өстөөхтөрө, Костя. Оттон тугунан диибин эбээт? Ольга, эн дьахталлары эчи эр киһи дуома буолбут буолаҥҥын бэйэҕэр тэҥнээбэккин. Бука саныыгын быһыылаах, дьахтар дьиэ иһин көрдүн, оҕону төрөттүн, оҕону көрдүн, атыны тугу да гымматын диэҥҥин. Костя, онно туох фактордааххыный? Ол эрээри оҕону мас төрөтүө суоҕа, коммунизм да буолтун иһин син дьахтар төрөтүө. Ольга, мин даҕаны оҕону отон курдук маска үүнүө дии иликпин. Тоҕо эн Охлопкова утары куоластаатыҥ? Эн хантан биллиҥ кини үлэни кыайбатын? Костя, оттон Канаев тугунан куһаҕаный? Ольга, Канаев куһаҕан буолбатах, оттон Охлопкова кыыс, ол быһыытынан кинини ордук общественнай үлэҕэ тардыах тустаахпыт. Костя, бэйи тохтоо, эр киһини кытта дьахтар бырааба тэҥ, кими сөбүлүүрбүтүн таларбыт көҥүлбүт ини, ол эрээри Ольга бүгүн эн хайдах эрэ тылыҥ-өһүҥ уларыйбыт туох эрэ буолкун. Ол Охлопкованы талбатах улахан дьыала буолбатах, атын туох эрэ баар. Ольга кыһыйбыт куолана. Атын туох баар буолуой? Эн туой кэпсэтииттэн туох эрэ атыны була сатыыгын, Костя. Ольга, доҕорум оҕото, ыл билин. Туох эрэ эн хааҥҥын бүгүн хамсаппыт. Ольга, ол мин сүрэхпэр-быарбар туох баара эйиэхэ туох буолуой? Костя, эрэн, итэҕэй Ольга. Мин туох да хос санаата суох ыйытабын. Туох эмэ кыһалҕалаах буоллаххына этэ. Баҕар чыычаах тумсун саҕа көмөнү оҥоруом. Ольга санаарҕаабыттыы мичээрдии чыычаах тумсун саҕа буолан. Олус кырата эбэт. Кытаанахтык Костя, миэхэ улахан көмө наада. Миигин улаханнык атаҕастаатылар. Костя гитаратын остуолга ууран баран, ол хайдах? Ольга, ким? Ольга ким диигин дуу? Сиэбиттэн сурук ылан тутан олорор. Костя эн чахчы көмөлөһүөҥ дуо? Сатаан өйдүөҥ дуо мин санаабын? Костя ол туох оннук үлүгэрэй ээ? Ольга баҕар эн көрүгэр улахана суох буолуо, мин санаабар улахан. Эмискэ мэ бу суругу аах. Ольга суругун биэрэн баран сирэйинэн сыттыкка умса түһэн хаалар. Костя суругу көрөн иһэн Ольга бу личный сурук тоҕо миэхэ биэрдиҥ? Ольга кыыһыран кыһыйан өндөйөн олорон кыыска уол тапталлаах суругу суруйбутун атын уолга көрдөрөргө сааттаах суол дии саныыгын да Костя ким билэр ол эрээри туора дьон суругун ааҕар хайдах эрэ Ольга хайдах да буолбатах ыл бэлиэтэммит сирдэрин улаханнык аах уонна ким суруйбутун Костя буолумаары гына-гына тугу-тугу суруйар ааҕар таптыыр доҕорум Ольга чыычааҕым Дьэ, муода сурук буолаары гынна эбээт. Ольга, чэ, бэлиэтэммитин ааҕан ис, Костя сирэйэ уларыйан хаалар ааҕар. Эн эрэ бааргын мин сүрэхпин таарыйбыт, эн эрэ бааргын чахчы тапталым иҥмит кыыһа. Ольга, доҕорум, эн биһикки дьолбутун холбуох, мин эрэнэбин, билэбин, эн да миигин таптыыргын. Ольга сирэйэ кытаран кыыһыран кыһыйан, түксү, өйдөөтүҥ дуо? Костя кыыһырбыт. Бэркэ өйдөөтүм, ити эн соруйан миигин тэйитээри аахтардаан дии. Чэ, быраһаай, санааҕын ситтиҥ, тапталлаах доҕоругар Коляҕар кэпсээр, кыһалҕаҕын. Эмискэ тахсан барар, суругу сиргэ быраҕар. Ольга соһуйан килэччи көрөн олорон баран, тоҕо куотта, тоҕо үөхтэ, төттөрү ыҥырарым дуу? Аанньыка баран иһэн тохто, кэбис, суругу ылан баран кыыһыран абаран, чыычаах диэбит буола-буола сиргэ сүрэхтээхтэр ээ. Ыт сиэтин эһиги сүрэххитин, бэл биһиги үйэбитигэр итинник мещанны суругу суруйаллар. Ити тухары кыыһы бэйэлэригэр тэҥнээбэттэр. Кыыс аҥардас дьиэ иччитэ тэллэх тэпсилгэнэ буолар диир саныылларыттан эрэнэбин, сиргэ иһиллир эрэнэбин диэбит буола-буола. Кыратык киһилии кэпсэтэ түс да боростуойдук туттун да кинилэр атыннык толкуйдаан таһаараллар. Суругу хайыта тыытар. Оттон хайдах гыммыт киһи кинилэри кэһэтиэ баарай. Оннооҕор эрэммит итэҕэйбит табаарыһым Костя күнүүлээн сирэйэ быһа сытыйдаҕа үһү, акаары. Баран олорон уоскуйа санааргыыр. Хайдах саатар Костя кыайан өйдөөбөтө. Олус ыгым буоламмын аанньа өйдөппөтөх муҥум буоллаҕа. Хайдах эрэ ытыах санаам кэллэ. Сирэйин илиитинэн саба туттан эмискэ төбөтүн өрө көтөҕөр. Эй, черт, кинилэр аайы баран дьөксө тыыһырыт. Ааны тоҥсуйаллар, Ольга. Хайа бу эмиэ киммит кэллэ киир? Дьарыпылаан киирэр. Ольга соһуйан тура түһэр. Ольга, Дьарыпылаан, хантан кэллиҥ бу, хаһан киирдиҥ? Дьарыпылаан, дорообо, Ольга, субу киирдим, колхоз миигин эйиэхэ ыытта. Ольга, ол тоҕо миэхэ ыытта, туох наада үһү? Дьарыпылаан, оттон оҕурдук наада буолбут, эн хайдах да таҕыстаххына хатанар буоллуҥ. Ольга, хайдах таҕыстаххына, ол оҕо туох улахан нааданы үөрэхпин быраҕабын дуо? Дьарапылаан, мин тугун билиэхпиний, киирэн Ольганы түргэнник таһаар диэбиттэрэ. Ольга Дьарапылаан аттыгар кэлэн, хайдах тугу да билбэт буолуоххунай, сымыйаҥ буоллаҕа дии, тугу эрэ кистиигин быһыылаах. Дьарапылаан сиэбиттэн сурук ылар. Мэ, бу сурук баар, манна эппиттэрэ буолуо. Ольга суругу түргэнник ылан ааҕар. Ольга ытыы түһэн баран, ол иһин да, ийэм эрэйдээх, хайдах буолаахтаатаҕай, ытыыр. Дьарапылаан уоскуй Ольга, баҕар тиллиэ, бэҕэһээ мин турарбар хоп курдук этэ. Ольга, дьарапылаан доҕоруом, атын үчүгэй ини түүннэри барыахпыт сөп дуо? Дьарапылаан сөп-сөп. Ольга ыксаан хос иһигэр сүүрэкэлиир Нюта аллыыллыы көтөн түһэр уонна эмискэ Ольганы көрөн тохтуу түһэр Нюта Ольга хайа бу туох буоллуҥ? Ольга дойдулуубун ийэм өлөөрү сытар үһү колхуоһум ат ыыппыт Нюта тыый Ольга субу бардыҥ дуо? Дьарыпылан сибилигин барабыт Настя киирэр Нюта тамньыйбыт Настя Ольга Ольга маамата улаханнык ыалдьыбыт Ольга сибилигин дойдулуур Настя болдьархайы Ольга тыа бара Ольга тугу көрдүгүн бэйэм көмөлөһүүм эрэ хаарыан эмээхсин Дьарыпылаан дьэ олус үтүө эмээхсин этэ Нюта ама өлөр үһүө Настя Ольга тымныы буолуо бу мин саппыкыбын кэт Нюта мэ бу мин бэргэһэбин кэт сэрэн тымныйыаҥ Ольга хараҕын уутун сотто баһыыбаларын оҕолоор Бэйэм да таҥаһым сөп. Настя, ыл Нюта, Ольга тэллэҕин суорҕанын суулаа сыттыгар олоруо, сымнаҕас буолуо, айан сылаалаах. Бары Ольганы тэрийсэллэр, Нюта таҥас суулуур, Настя болтуутун кэтэрдэр, Настя Ольга доҕоруом тымныы буолуо, ыл мин баата соммунан хаттан, дьарапылаан. Кырдьык тымныы үчүгэйдик таҥын Ольга. Ольга, чэ-чэ, түргэни бара охсуохха наада, ыл дьарапылаан, мин тэллэхпин таһаар, Настя, миигин аарааҥҥа диэри проводи гынар инигин. Нюта сарсын директорга этээр, мин кыһалҕа тирээн дойдубар тахсыбыппын. Чэ, Нюта, быраһаай, биһиэхэ оройуоҥҥа таҥастааҥ дии. Онно специалистар олус наадалаахтар. Нютаны кууһан ууруур. Нюта хараҕыттан уу хаар баспыт. Ольга, доҕорум оҕото, миигин умнаайаҕын. Мин эйигин мэлдьи ахта саныы сылдьыам, Ольганы уураан ыла. Чэ, бэрт үчүгэйдик айаннаан тиий, ийэҥ эмээхсин сотору үтүөрдүн. Бары тахсаары бэлэмнэнэллэр Ольга. Оҕолоор мин ийэбинээн иккиэйэх этибит. Аҕабын бандьыыттар өлөрбүттэрэ. Ийэм эрэйдээх миигин иитээри сор-муҥ бөҕөнү көрбүтэ, ытыыр. Билигин бука дьэ өлөрө буолуо, хайдах көрсүөм суоҕай кэргэним, дьолум диэн кини эрэ этэ. Хайдах эрэ эрэйдээх сордонон эрэр буолла, баҕар үөрэҕиттэн күрэннэ диэн сиилиэххит, хайдах да барбат буолуохпун сатаммат ытыыр. Настя өйүүр, уоскуй, уоскуй Ольга. Нюта эмиэ ытыыр, бары тахсаллар, тохтуу түһэн баран Ганя киирэр. Ганя, нерва Дьэ биһиэхэ сахаларга даҕаны нерва ыарыы элбээн эрэр ээ быһыыта биир ханнык эрэ сир уйбат буола кырдьыбыт эмээхсинин аһайан ити үс баайтаһын биэс аҕа кыргыттар ытаан мэрилээтэхтэр үһү. Хата киһи сааты халааты ытыы турдахтара табахтардар хаамар оо дьэ дьахтар омук диэн баҕайы өй-санаа суох дьоно буоллаҕа аҥардас чувство эрэ баар сиргэ тьфу эһиги чувствоҕытын ыт сиэтин тохтуур билиҥҥи биһи үйэбитигэр үчүгэй Киитэрэй, өйдөөх киһи эрэ киһилии олорууһук, үчүгэй сынньалаҥ сулуусуба баар буоллун, хамнаһа сөптөөх, нуормата ботуччу, үчүгэй удобнай квартира баар буоллун. Билиҥҥи бириэмэҕэ онтон ордук туох да наадата суох. Активноскын көтөхпөтөххүнэ эмиэ астаммат, олус активнай буоллаххына түбүгэ бэрт, онон ханнык эмэ үүтү ааны булан сылдьарга төбө наада. Таһырдьаттан Нюта киирэн кэлэр. Ганя тылын уларытан аһаммыт. Хайа Нюта, доҕорум, Тоҕо хараҕын уутунан сууннуҥ? Нюта. Ольганы аһынабын, кини ытыырын урут көрө илик этим. Эрэйдээх сордонон, ытаан-соҥоон барда. Саатар ийэтэ кини тиийэр диэри киһини билэр буоллулар, үчүгэй буолуох этэ Ганя. Кырдьык оннук Нюта. Ийэ эрэйдээх өлөрө диэн төрөөбүт киһиэхэ улахан кыһалҕа буолуо эбээт Нюта. Мин хайдах да сатаан өйдөөбөппүн, мин ийэм өлүө диэн. Суох-суох, ол кэриэтин ийэм иннинэ мин өлүөм. Ганя мичээрдиир. Эн ийэҥ эмиэ тоҕо өллөҕөй? Чэ уоскуй. Бүгүн эн үөрүүлээх күнүҥ буолбат дуо? Бүгүҥҥүттэн антаах үөрэх эппиэкэтиттэн тахсан бэйэҥ атахха турар күнүҥ. Мин эйигин поздрави гына кэлбитим ээ. Нюта. Быыс. Иккис хартыына. Ворошилов колхоз правлениетын кэнсэлээрийэтэ Ленин, Сталин, Ворошилов, Калинин портреттара колхоз туһунан лозунг, ол-бу биллэриилэр истиэнэҕэ сааллан тураллар, кыһыл таҥас сабыылаах икки остуол Т буукуба курдук тардыллыбыт тула олох мастар, истиэнэ кытыытынан ыскамыайкалар тураллар, саас, бурдук ыһыытын бириэмэтэ күнүс. Ольга ыксаабыт көтөн түһэр олбу диэки көрөр. Хайа, ким да суох дуо, дьэ накаас эбит, дьэ куоттардахпыт, ким оҥорон биэрэр? Ыстанан тахсан истэн председатель Петров утары киирэр. Ольга, «Оо, Иванчик, дьэ алдьархай буолла, бра, ууһу көрдүү сатаатым да булбатым, Петров. Бэй оргуй туох алдьархай буолла, эмиэ массыынаны алдьаттаххыт дии, Ольга. Эмиэ диэн биһиги урут хаста алдьаппыппыты, эн бэҕэһээ биэрбит киһиҥ чарапаахы сеялкабыт шестернатын тутаах тимин тосту эриттэрэн кээстэ. Чаас аҥара буолла, алдьаммыта. Ууһу көрдүү сатаатым да булбатым, букатын булбатым. Петров дьаһайар. Оттон булан ууска оҥорторуҥ ээ. Манна мин дьыалаҕа баттатан бэйэм букатын бокуойа суох сылдьабын, Ольга кыыһыран. Эйигин ыһыы үлэтиттэн атын туохха туох дьыала билигин баттыыр үһү? Чэ, ыл кумааҕыта суруйа оҕус. Билигин мин бэйэм дуу, дьарыпылаан дуу мтс мастарскыайга барыахпыт. Түргэнник сырыттахха икки чааһынан эргийэн кэлиллиэ. Петров. Арба өрүһү эһиги көтөн туоруур инигит? Ольга. Өрүс муоһа хамсыы илик. Чэ-чэ, түргэнник суруйан бэчээккин уура оҕус. Бүгүҥҥү былааммытын толорумаары гынныбыт, Петров. Били суруксутун ханна баран хаалта буолла? Ыскааба хатаан кээспиттии күүтэ түс, сотору кэлиэ, Ольга. Хайдах эн бэйэм бэйэҕинэн күүттэрэҕин, үлэ күүтэн туруо дуо, муҥ сатаатар суортовай сортовой сиэмэни ыһан иһэн алдьатан кээстэ. Ыл чэ суруйа оҕус, бэчээтэ да суох оҥоруохтара, Петров кыыһыран, мин эйигин күүт диибин эбээт, ханна мэнээк ыксаан бэйэбит да ууспут оҥоруо буоллаа диэ Ольга. Мин бэркэ билэбин биһи ууспут чугууну да үүттээн кыайан оҥорботун. Дьарапылаан киирэн кэлэр. Ольга, Дьарапылаан доҕорум оҕото чэ МТС-ка сеялкаҕын оҥорторор Тэбиннэр. Дьарапылаан өрүспүт муоһа хайаан турара буолла, аны киһи ууга түһүө. Маннааҕы илдьэ да оҥороо ини, Ольга. Мин оҥорботун билэбин, эн барбат буоллаххына мин барыам, хайаан даҕаны оҥорторуом, Петров. Ииримэ, ииримэ хотуой, хата бар. Ылдьаананы булан, Ылдьааны булан аҕал, аны ууга түһэн хаал. Дьарапылаан Ылдьаа билигин иһэрэ хайдах кини оҥорбот буолуой Ылдьаа уус киирэн кэлэр Ольга Петров ыл суруккун бэлэмнээн кэл Ылдьаа сиэлкэбит цистернатын төрүт чугуунун тимирэ тосту ыстаммыт ону сатаан сиэтэн үүттээн оҥоруоҥ дуо Ылдьаа көрбүт күөх айыыра эбитэ буолла бука кыайтарыа суох эбээт мастарыскыайга илтэххитинэ ордук буолуо Петров тоҕо кыайтарбат оҥоруох бар көр Ольга Петровка суруктаа Ылдьаа кыайан оҥорбот буоллаҕына эмиэ онон быһа барылла Петров чэ-чэ барыҥ мэһэйдээмэҥ Ылдьаа оҥоруо Ольга, бэйэ оттон көрүөхпүт. Ылдьаа уонна Ольга тахсан бараллар. Петров дьарыплааҥҥа бу үлэ бириэмэтигэр тоҕо туох үлэлиир дьон туох наада дьарыплаан. Бэрт кыратык тутуом, маннык дьыала. Хайа хотон тутуутун чааһынан правлениеҕа көрдүгүт дуо? Мин проекпын туох диэтигит? Петров. Ол бу проегы көрөр бириэмэ суох, доҕор, бу ыһыы саҕана. Дьарапылаан. Оттон билигин көрөн бэлэмнэнии үлэтин ыыппат буоллаххытына оччоҕо быйыл сайын оҥоһуллубат дьыала буоллаҕа дии, Петров. Дьөксө ол эн проегын чааһынан биир оройуоҥҥа үлэлиир улахан үөрэхтээх киһи халлаан дьыалата диэбитэ. Онон ыһыы үлэтин кэнниттэн оройуоҥҥа киллэрин Дьөксө даҕаны биирдэ көрдөрүллүө. Дьарапылаан кыыһыран кыһыйан. Ол эмиэ тоҕо оройуоҥҥа киллэрэҕит? Наркомзем уонна оройуон специалистара сөбүлээн тэбэрдии гыммыт дьыалалара буоллаа дии, тоҕо уһатаҕыт, Петров? Мэнээк кыра оҕоҕо дылы баллыгыраама итиччэ үлүгэр суумалаах дьыаланы ыл да оҥорон кээһэр диэн хана сатанар суолуй саамай маҥнай бары өттүнэн үчүгэйдик ырытан көрүөххэ наада баҕар ол киһи этэрин курдук кырдьык халлаан дьыалата буолуо Дьарбылаан бары өттүнэн барытынан көрүллүбүт дьыала онон соруйан туормастыыр курдук дьаабыланаҕыт ээ Петров кыыһыран Мэнээк ордук тылгынан кииримэ, ороскуот таҥастынан мин эппиэттиэм, эн эппиэттиэҥ суоҕа, онон тугу да эппитиҥ иннигэр син биир ыһыы үлэтин кэнниттэн көрүллүө. Таһырдьаттан Ольга сынан киирэр. Ольга, чэ аҕал суругу манна сатаан оҥоһуллубат үһү. Петров кэтэҕин тарбана тарбана. Дьэ эмиэ кыһалҕалаах суол доҕор бартыбыалыттан кумааҕынан суруйаары гына-гына. Аны ууга түһэн хаалан алдьархай буолуо эбээт. Дьарыпылаан эн баран көрдөҕүҥ дии. Ольга, дьарыпылаан, дьэ кытаанах суол, бүгүн оҥоһуллан кэлбэтэҕинэ ыһыыбыт былаанын биһиги биригээдэ кыайан тутуспаппыт, хайаан да быйыл ыһыыны аҕыс хонук иһигэр түөрэ, түөрэ бүтэриэх тустаахпыт. Дьарыпылаан, барыам Ольга. Ол буолан баран маннык дьыала баар. Ольга кулгааҕар тугу эрэ сибигинэйэр. Ольга, ноо, Сөп, сөп, хайаан да оҥоруом, дьарапылаан. Чэ, Ольга, холкуос кыһалҕата тирээн барабын, билигин өрүһү туоруур кытаанах суол. Петров, биһиги тыыбыт ханнаный? Петров, биэрэккэ турара мааҕын, Ольга. Туох да кыһалҕата суох улахан үлэ оҥоһуллубат быһыылаах, ол эрээри дьарапылаан бэркэ диэн сэрэнэ сылдьар, дьарапылаан. Сэрэнэр диэн кэмнээх буолуо дуо, Петров. Чэ, барыах, мин тыыны ыйан биэриэм. Ольга, чэ, дьарыпылаан быраһаай үчүгэйдик эргийэн кэл. Антах тиийдэххинэ уочарата суох бэрт сотору оҥорон биэриэхтэрэ. Дьарыпылаан, быраһаай Ольга, мин эппитим курдук тэрийээр. Ольга, сөп. Петров уонна дьарыпылаан тахсан бараллар. Ольга күүскэ өрө тыынан баран олорор. Дьарыпылаан эрэйдээх. Атын ким да кини курдук барыа суох этэ. Оо, Оксяна муус хамсыы, дьэ оччоҕо алдьархайтаах эрэ өрө мэҥийэн ыыттым дуу хайдах дуу буолар эрэйдээх. Ол кэнниттэн хайда эмэ биир да сеялката суох үлэбитин бүтэриэ этибит санааргыыр. Эс хайдах да хатаммыт сеялката суох. Оччоҕо ыһык хаачыстыбата куһаҕан буолуо. Дьарыпылаан сытыы сымса уол сатаан сылдьыа, хата сотору омурҕаннара бүтэрэ буолуо. Дьарыпылаан эппитим эппитин комсомоллары кытта кэпсэтэ охсуохха наада. Таһырдьаттан сылайбыт киһи быһыытынан Ваня комсомол киирэр. Ваня өрө тыынар көлөһөнү хоту һуу ылайдым даҕаны билигин сөрүүн сиргэ сытан ылбыт киһи абыраныа эбит Ольга. Ваня чээн сыт сынньана түс бэйэ мин оҕолору ыҥыртаан аҕалыым. Ваня ороҥҥо тиэрэ түһэн ол оҕолору тоҕо ыҥыртаатыҥ? Ольга тахсаары туран, улахан дьыала баар, ол туһунан сүбэлэһэ түһүөххэ наада. Дьарапылаан проегын председателэ тэпсэн кээһээри гынна. Ваня станан турар. Тохтоо, Ольга, мин уолаттары баран хомуйталаан аҕалыым, эн кыргыттаргар бар, кыргыттарга. Иккиэн тахсан бараллар, тохтуу түһэн баран, аа-дьуо ынчыктыы-ынчыктыы тарбана-тарбана чарапаахы сыыллан киирэр. Чарапаахы ол бу диэки көрөр. Хайа бу тойотторбут бары ханна баран хаалтарай? Айыы-айа, бу сордоох үлэтиттэн уҥуохтаах эрэ тэриим хаалла. Ээ, оттон сордоон дэрэҕит ээ, саҥа олох баттыгаһа суох олох холкуос социалистическайдыы олох. Түү кубаарга туттаран сиэт, күнүс күн уотугар буус, холоон саҥа олох тарбанар. Ударник буолуҥ дииллэр, бэйэлэрэ ударнайдыы сылдьыахтара эбээт. Хата мин ударник буолуо суохпун. Былырыын 30 үлэ күннээх этим, быйыл хас буолар? Муҥар туох абааһы сиэлкатын туттаран алдьаттаран кээстэхтэрэ буолла. Эн соруйан алдьаппытыҥ диэхтэрэ ээ. Бэйэм даҕаны арыый чэпчэки үлэ буолаарай диэн сиэйэлкаҕа барбытым. Ээ чэ туох буолуой, холкуос баай, оҥотторуохтара буоллаҕа дии. Тойоттор бары ыарыйдым, үлэттэн көҥүллээҥ диэн кээлтим. Күтүр өстөөхтөр бары ханна түһэн хаалбыттара буолла. Бэйэ кэлиэхтэригэр диэри хата сөрүүн сиргэ уҥуохпут сынньата түһүүм абыта. Ынчыктыы-ынчыктыы тахсан барар. Тохтуу түһэн баран кэпсэтэ-кэпсэтэ Ваня уонна Сэмэнчик киирэллэр. Сэмэнчик дьиэти буолан истэхпит билигин бүтүн холкуос нэһилиэк үрдүнэн саакка бардахпыт. Комсомол биригээдэтэ массыынаны эрэ алдьатар диэн тылы тарҕаталлара буолуо. Ваня черепаха алдьаппыта, комсомоллар алдьаппатахтара. Сэмэнчик оттон черепаханы ким аҕалбытай? Чарапаахыга ким массыынаны итэҕэйбитэй? Бэрэссэдээтэл Бөтүрүөп Хэмэнчик. Ол хайдах биригэдьииргэ биллэрбэккэ мэнээк былааны таһынан дьону угуталаан кээһэр. Ваня первэй биригээдэҕэ сатаан сылдьыбатах, ону эһиги комсомоллар иитэн үчүгэй үлэһит оҥоруҥ диэн бэҕэһээ эн түүҥҥү сменаҕа сырыттаххына биэрбитэ. Оттон биһиэхэ биир киһи сиэралкабытыгар тиийбэт этэ, ол иһин мин ылбытым. Эмэнчик. Петров соруйан биһиги биригээдэбитигэр луодурдары биэрэр. Кини эппит тылын өйдүүбүт ээ, эһиги комсомолгут туормастыырга эрэ оҥоһулуннаҕа буолуо диэн. Онон биһиги кыайыылаах да үлэни оҥордохпутуна син кыайтарыылаах курдук көстүөхпүт. Ваня, бэҕэһээ киэһээҥҥи сводканан көрдөххө биһиги хайа да биригээдэттэн хаалан иһэбит. Хэмэнчик, биһиги алта булуктаахпыт, онтон үһэ аанньа өрөмүөннэммэтэх, 12 аттан сэттэтэ ырыган, аҥардас эбиэһинэн эрэ сылдьар сүөһүлэр. Оттон первэй уонна третий биригээдэлэргэ булууктара барыта үчүгэй, хабыс-саҥа, аттара бары эттээх, булуукка үөрүйэх аттар. Сэби, көлөнү үллэстэргэ хайдах итигирдик үллэстибитиҥ буолла, Ваня? Урукку өттүгэр уоппут суох буолан итигирдик буолан хаалбыт дии, Хэмэнчик. Ол биһиги уопуппут суоҕунан туһанан Петров соруйан куһаҕан сэби, куһаҕан көлөнү биэрдэҕэ дии. Ону биһиги акаарылар барытын итэҕэйэн истэхпит. Арамааска көтөн түһэр. Арамааска оҕолоор дьалдьаххай буолла. Ваня Хэмэнчик Эмиэ туох буолла? Арамааска көлөһүнүн соттоһотто. Гришка атын баранааҕа атылыннарда. Атын баранааҕа атылыннарда. Ваня туох да хаан Арамааска сибилигин омурҕаҥҥа тохсоору туран Семенчик болдьархайы кэм буолуо Арамааска муҥар саҥа айааһаммыт ат эбит Кэтириис кыыс кыһыл былааты баанан баран ат иннигэр иннинэн сүүрбүтэ онтон сиргэнэн ат туора ыстанар ол ыстаныытыгар баран аата тиэрэ кэлэн түстэ онно бары саба түһэн тоҕус муҥунан быатын быһыта баттаан араардыбыт Гришаны бэйэтин ата атаҕын тосту тэбэ сыста дьэ өлүү Эмэнчик ол айаас аты кыра уолга эмиэ тоҕо туттарбыттарай Петров бука дьэ кыайталыыра буолуо Ваня ол Петров сөптөөххө сэмэлиирэ улахан дьыала буолбатах улахан дьыала диэн буолуохтаах биһи оҕолорбут сатаан үлэлээбэттэрэ санаарҕаабыт киһи быһыытынан туттан олорор. Хэмэнчик уонна Арамааска эмиэ олороллор. Арамааска «Дьэ хайдах гынабыт оҕолоор?» Хэмэнчик тохтуу түһэн баран букатын мунан хааллым. Ваня кыһыйбыт кыыһырбыт саҕана «Ньуучча өһүн хоһооно баар. Взялся за гуш, не говори, что не дюш». Ол кэннэ биһиги да комсомолларбыт чилиэттэрэ бэйэлэрэ биригээдэ оҥостон баран соруктарын толорбокко эрэ санааларын түһэриэ суох тустаахтар. Билигин оҕолор кэллэхтэринэ үчүгэй аҕайдык ити боппуруостары илдьиритиһиэхпит. Петров көтөн түһэр, Петров кыыһырбыт Ваняҕа «Көр, эһиги биригээдэҕит оҥорон эрэр дьыалатын биир сеялканы алдьаттылар, биир бэрт бэйэлээх аппытын атылыннардылар, былааҥҥыт буолаҕына букатын туолбакка иһэр, эһиги үлэ диэни үлэлээмээри гыммыт дьоҥҥут быһыылаах, Ваня. Биһиги үлэлиибит, үлэлээбэт буолбатахпыт, Петров. Ханна баарый үлэлээбиккит? Ваня, оттон ити оһол тахсыбыт, билигин оҕолор кэллэхтэринэ ону дьүүллэһиэхпит, оттон былааммытын хайдах да буоллар толоруохпут, табаарыс Петров. Петров, дьэ билбэтим, мин ол атыллыбыт акка акт оҥоро бардым. Эн барсаҕын дуо? Ваня, кэнники барыам, манна оҕолору кытта кэпсэтэн баран. Петров тахсан барар. Хэмэнчик, дьэ ол ааҕынан олохтонон бука Петров биһиги биригээдэбитин ыһара буолуо, Арамааскай. Кини биригээдэни үлэ ортотугар ыһар бырааба суох, Ваня. Хэмэнчик, эн бэйэҥ звеноҥ аттарын бука диэн баран көрөн Миитэрээс конюкка үчүгэйдик аһаттар. Оттон Арамааска буоланна баранааҕа сылдьар аттары үчүгэйдик чинчийэн айаас соҕустан үчүгэй оҕолорго туттар. Уонна мин үлэҕэ киирэргитигэр эппитим ээ, айаас аттар баранааларын үрдүнэн сиэрдийэтэ баайыҥ диэн. Оччоҕо баранаа тиэрэ түспэт куолута. Акка ыарахан буолар. Ат үчүгэйдик айааһыныыр диэри инньэ гынар куолу. Ону хайаан да олоххо киллэриэххэ наада. Сиэйэлкэҕэ аны бэйэм сылдьыам. Иэдээн, сортовой сиэмэни куһаҕан хаачыстыбалаахтык ыстахпытына. Таһырдьаттан Ольга уонна Кэтириис, Настя хомууна маайата буолан киирэллэр. Ольга, хайа оҕолорбут ситэ мунньуста иликтэр дуу, чэ олорон иһиҥ оҕолор, билигин кэлиэхтэрэ. Ваня биригээдэбит дьыалата мөлтөх дуу, Ваня? Мөлтөх, Маайа. Мөлтөх диэбит буола-буолаҕын. Ити барыта эн биригэдьиир куһаҕаныҥ, сэп-сэбиргэ көлө диэн араарсан да ылбыт сириҥ баар ээ. Биир эмэ үчүгэй булуук баар буоллаҕа дуу, биир эмэ ат быһыылаах аттаннахпыт дуу. Хайа дойдуттан хомуйбут бөхпүт буолла? Кэтириис, ат атыллыбытыгар миигин буруйдууллар. Аны бааһынаҕа букатын хаамыахпыт суох дии. Үс-түөрт уол, икки-үс кыыс киирэллэр. Ваня тура эккирээн остуол таһыгар баран турар. Чэ, оҕолор, бары кэллигит быһыылаах, комсомол биригээдэтин мунньаҕын аһыллыбытынан ааҕабын. Председателлэ сурукта, суруксутта талыҥ. Кэмэнчик. Председателинэн кандидаттыыбыт Хомууна Маайатын суруксутунан Арамааскыны Ваня. Утары баар дуо? Саҥалар суох-суох. Ваня, утары суох буолана талыллыбыт табаарыстар кэлэн миэстэҕитигэр олорун. Маайа уонна Ромаска олороллор, Ваня Маайаҕа тугу эрэ сибигинэйэр. Маайа, сөп өйдөөтүм. Чэ, маннык дьыала, оҕолоор. Биһиги биригээдэ үлэтин туһунан тыл Ваняҕа барар. Ваня. Элбэҕи кэпсиир туох да суох. Ыһыыбыт былаанын толорбоппут, биир сиэйэлканы алдьаттыбыт, биир аты атылыннардыбыт. Сатаан сэбинэн көлөнөн туттубаппыт. Үлэбит итигирдик баран истэҕинэ улахан саакка барыахпыт. Лениннии комсомол аатын киртитиэхпит уонна улахан эппиэттээх дьыалата диэн дьөксө баар сортовой бурдугу биһиги ыһабыт. Холобура, опытнай станция климатизируйдаабыт Тритиум дурум диэн сэлиэһинэйи уонна Кутоо диэн эбиэһи. Биһиги итинник сиэмэргэ бэлэммит оҥоһул бэлэмнэммит оҥоһуулаах бааһыналарга ыһабыт, онон сүрдээх улахан эппиэттээх дьыала табаарыстар. Аны күһүн тиийэн, ол ыспыт бурдуктарбыт үүммэтэхтэринэ биһиэхэ саат буолар. Мин бүттүм. Арамааскы, миэхэ тыллаҕал, Маайа. Чэ, Арамааскы, оҕолоор, мин Баранаһыттар звеноларын аатырыттан этэбин. Биһиги баранаһыттар мантан анта бэйэбит көлөбүтүн үчүгэйдик көрөн, аат айаҕын куруук кичэйэн, кини аһыырын түүннэри-күнүстэри кэтэһэн, нуормабытын хайаан даҕаны наһаа тэптэрэн хаачыстыбалаахтык үлэлиэхтээхпит. Оччоҕо эрэ биһиги Ленин комсомолун знамятын үөһэ тутар бырааптанабыт. Биһиги кыдьык биир аты атылыннардыбыт, буруйдаахпыт, ону боруостуох тустаахпыт. Уонна кыргыттар мэнээк ат иннигэр сырсыа суох тустаахтар. Кэтириис Аны хаамыахпыт суох дии. Арамааска хаамымаҥ, вот, Маайа. Арамааска бүттүҥ да? Арамааска бүттүм. Эмэнчик миэхэ тыллаҕын. Биригэдьиири соруйуохха. Кини правлениеҕа туруоран куһаҕан аттары сөптөөҕүнэн көрөн уларыттардын. Саҥалар саамай сөп, саамай сөп. Маайа. Этэр киһи суох, оччоҕо мин этиим. Оҕолоор, дьэ кырдьык биһиги биригээдэбит хаалан иһэр улахан саат. Онон бары даҕаны кыһаныаҕыҥ, холхуос сэбин-сэбиргэлин бэркэ диэн харыстыаҕыҥ, эппиэтэ суох быһыыны быраҕыаҕыҥ. Ким ханнык көлөнү, ханнык массыынаны тутар да ол киһи эппиэтинэһин туругурдуохха наада. Биһиэхэ күүс баар. Биһиги эппитинэн хааммытынан холкуос иннигэр турабыт. Саамай кылаабынайа, аны биһиги үлэ ньыматын билиэхтээхпит. Ханан ордук таһаарыылааҕын, кыайыылааҕын булуох тустаахпыт. Ваня, тугу этэҕин? Ваня, Биһиги саҥа, бэҕэһээ бүгүн эрэ үлэлээн эрэбит куһаҕаммытын билиэхтээхпит, үлэбит мөкүтүк барар. Опыт суох, үлэ дьаһалын кыайбаппыт. Мантан антах ударнай биригээдэ быһыытынан ударнайдык үлэлээн, урукку алҕастарбытыгар үөрэнэн күүстээх үлэни ыытыахтаахпыт. Ону сөбүлүүгүт да оҕолор? Саҥалар сөбүлээн-сөбүлээн, Маайа. Чэ, оччоҕо иккис боппуруоспутугар киирэбит. Тыл барар Ольгаҕа. Ольга. Бэрт кылгас оҕолор. Үнүрүүҥҥү мунньахха дьарыпылаан хотонун бырайыагын истибиккит. Ол бырайыагы председатель Петров үөһэ сууттар олоххо киллэрэргэ дьаһал биэртэрин үрдүнэн баттыы сытар. Онон мин этэбин комсомол алын тэрилтэтин аатыттан правлениеттан көрдөһөргө дьарыпылаан бырайыагын быһыытынан саҥа хотону оҥорор бэлэмнэнии үлэтин билиҥҥэттэн ыыталларыгар сөп да оҕолор? Саҥалар хөп хөп Маайа утары баар дуо? Саҥалар хоок хоок Маайа оччоҕо ылыллыбытынан ааҕыллар. Чарапаахы киирэн кэлэр. Дьааһыйар тарбана Маайа. Аны билигин биир бэрт кыра вопрос баар. Кэтириис. Ол эмиэ туох боппуруоһай Маайа? Бүгүн биһиги биригээдэбитигэр Иванов диэн саҥа кэлбит табаарыс үлэлии сылдьан сеялканы алдьаппыт. Сэмэнчик ханнык Иванов? Маайа, чарапаахы. Сэмэнчик, оттон инньэ диэн этэ. Дьэ, чарапаахы тоҕо саҥа сеялканы алдьаттардыҥ? Кэпсээн биэр оҕолорго чарапаахы. Оҕолоо, дьааһыйа, мин түөһүм ыалдьар, синньигэс биилим хамсаппат буолла. Онон үлэттэн аҕыйах хонукка босхолооҥ ол-бу диэки көрөр. Күлсүү, чарапаахы. Дьиҥ кырдьыкпын этэбин, хайа да луохтурга көрдөрүҥ, айыы-айа. Хэмэччик. Ол иһин массыынаны алдьаттарбытыҥ дуо, чарапаахы? Ол иһин буолбатах, оттон бэйэтэ алдьанан хаалта дии. Баҕар, куһаҕаннык оҥоһуллуута буолуо, баҕар алдьаммыт түбэспитэ буолуо. Ольга ыстанан турар. Аҕал миэхэ тылла. Маайа, тыл Ольгаҕа барар. Ольга, Табаарыс Ивановка этиэххэ наада. Ол эн массыынаны алдьаппытыҥ, саппааһа баар буоллаҕына улахан дьыала буолуо суох этэ. Кылаабынайа маннык баар. Хэмэнчик массыына бэйэтэ алдьаммыт үһү, ону чарапааҕы көрөн турбут. Күлэр. Саҥа. Маладьыаһыҥ эппиэтэ да бэрт ээ, сүрэҕэ суох сүүс сүбэлээх Ольга. Күлүмэҥ оҕолор, улахан дьыала буолан турар. Биригээдэ бастыҥ ударнига дьарыпалаан сибилигин өрүс уҥуор МТС мастарскайыгар мууһу үрдүнэн барда. Муус сибилигин хамсаатаҕына дьарыпылааны туох да кыайан быыһаабат. Оттон дьарыпылаан буоллаҕына аҥаардас колхоз дьыалатыгар сүрэҕинэн-быарынан бэриммит буолан, эн алдьаппыт массыынаҕын оҥорторо барда. Дьарыпылаан курдук колхозпут биир тутаах ударнига өллөҕүнэ табаарыс Уйбаныап аҥаардас эн эрэ буруйдаах буолаҕын, эн сиэйэлканы алдьаппатаҕын буоллар. Дьарыпылаан итинник кутталлаах сырыыга барыа суох этэ. Эмэнчик, чарапаахыны биригээдэттэн үүрэн кээһиэххэ наада. Ольга, суох, биһи билигин Иванову үүрүөхпүт суоҕа. Биһиги комсомол биригээдэтин аатыттан кытаанахтык этиэхпитин наада. Эн, Уйбаныап, улахан буруйу оҥордун. Ол быһыытынан буруйгун чиэстээх үлэнэн сууйун диэн. Чарапаахы диэн аат табаарыс Иванов эйиэхэ сааһын тухары иҥэ сылдьар аат буолбатах. Итинник куһаҕан ааккын үчүгэй ударнай үлэнэн сотон кээһиэх тустааххын. Хэмэнчик, Һоох, кини хайаан даҕаны сууйуох тустаах. Истиэххэ, көрүөххэ түктэри, бачча доруобай эт-хаан сүрэҕэлдьээн сыбыс-сымыйанан ыалдьыбын, ыалдьыбын дии турара. Онон эн тылгын биэрэҕин дуу, суох дуу, табаарыс Уйбанов. Чарапаахы төбөтүн табан, суох оҕолоор, мин буруйум суох, кырдьык ыалдьабын уонна ол дьарыпылаан таах. барбыт. Оттон сиэлката да суох Сэмэнчик ыстан түксү дьарапылаан дьарапылаан герой оттон эн буоллаххына чарапаахыгын быыс үс хартыната. Сааскы түүн ыас хара былыт Өлүөнэ өрүс кытыыта улахан тыал ууну тыал хамсатара уонна мууһу муус хабырыйара иһиллэр. Ганя Биэрэ кытыытынан кэлэр ыллыыр. Бурю мглою небо крою, вихры снежные крутя. Ганя, дьэ түүн да бөҕө буолла, муус барахсаны кыһыны быһа Өлүөнэ өрүһү бобон олорбутун сааскы күн уота күөх көмүрүө оҥордоҕо. Бу тыал обургу дьэ мууһу илдьэ охсон өрүс сүүрүгүн босхолоон хата муустаах муора диэки дьэргэтэрэ буолуо. Мин санаам өрүс сүүрүгэр дылы дьиэбэр-уоппар тохтообот буолла. Сааскы ырыа, сааскы салгын ханна эрэ тардар, ханна эрэ ыҥырар. Биэрэккэ сытар улахан тааска олорор. Киһи өйө-санаата тоҕо тосту уларыйа охсоро буолуой. Соҕотоҕун сырыттахпына, ньуутата суох сатаан уллуҥах да сири хаамыа суох курдук этим. Оттон билигин буоллаҕына, Тохтоон тугу эрэ толкуйдуур. Билигин Нютаттан куота сылдьабын. Нюта тоҕо мин санаабын кыайан туппат буолла эбэтэр мин Нютаны сатаан өйдөөбөппүн дуу? Суох туох да муудараһа суох билиниэххэ наада. Мин Нютаттан салҕан хааллым. Бу тыал тугун күүһэй доҕор? Ыстанан туран тугу эрэ көрөр. Тыый, киһи иһэр дуу? Эмиэ мин курдук хайалара бырадьаагалаатаҕай? Мин кими да көрүөхпүн баҕарбаппын. Баран талах быыһыгар саһан хаалар. Тохтуу түһэн баран туохха эрэ ыксаабыт Ольга тиийэн кэлэр. Аҕалаабыт Ганя олорбут тааһыгар кэлэн олорор Ольга. Дьэ бу тыал хайаан даҕаны мууһу хамсатара буолуо, дьарапалаан баччааҥҥа диэри тоҕо эрэ кэлбэтэ бука хааттардаҕа, икки илиитинэн сыҥаах баттанан баран тугу эрэ толкуйдуур эмискэ ыстан турар. Ама дуу, ама ууга өлүө дуо, дьэ оччоҕо алдьархай, суох суох дьарапылаан, сибилигин ханна баар буолуоҥуй, МТС-ка баар буоллаххына үчүгэй, баҕар ууга түспүтэ буолуо, оччоҕо билигин урусхал мас курдук муус анныгар охсулла сылдьар ычча арааһынай да санаа киирэр ээ, арай билигин муна-муна тыалга тоҥо-тоҥо ууга түһүөм диэн куттана-куттана муус үрдүнэн тыытын соһон сордонон иһэр буоллун, Түөрт сиргэ уот оттобут, мунан хааллаҕына баҕар букатын атын сиргэ охсуллуо. Бэйэ эрэ хатын манна кулуһунна оттуум эрэ, оччоҕо кини уоту көрөн уот диэки кэлиэх тустаах. Түргэнник онтон-мантан мас хомуйан, чохчолоон баран сонунан бүрүйэн уот умата сатыыр. Бу хара күтүр өстөөх тыла уоппун сүгүн уматтарымаары гынна ээ, чэ эрэ уотун бырахсан умай эрэ, чэ эрэ уотун бырахсан тоҥон сылайан иһэр дьарапылаан эрэйдээххэ майаак буолан сандаар эрэ. Буот, аны билигин туох да кыайан умуруоруо суоҕа. Дьарапылаан иһэр эрэ буоллар уоту көрүө, Туран уот кытыытыгар тааска олорор. Дьэ билигин күүттэҕим дии. Кэлэр буоллаҕына сотору кэлиэ. Саҥата суох олорбохтоон баран. Түүн, хараҥа, былыт, тыал, уот умайа турар, мин таас үрдүгэр кулуһун аттыгар олоробун. Түүн, хараҥа, балаҕан иһэ. Аҕам эрэйдээн миигин кууһа-кууһа ууруур, сыллыыр, имэрийэр, уоран хараҕын уутун соттор, сарсыныгар үрүҥнэр аҕабын ытан кээһэллэр. Оҕом диэбитинэн өлөр, ийэм эрэйдээх сордоноро, миигин ыалтан ыалга күрэтэ сылдьара. Тоҥорбут, аччыктыырбыт, үөрэххэ киирэн үөрэнэрим, холкуос тэриллэрэ холкуоска ийэбинээн үлэлиирбит, куоракка үөрэнэ киирэрим, ийэм ыалдьара, таптыыр ийэбин көрсө тахсабын. Эрэй, кыһалҕа, ыарыы, ийэм эрэйдээх сирэйин ньууругар умнуллубат бэлиэ хаалларбыта. Иэдэһин сыыһа кубарыччы куурбут, хараҕа дириҥээн ордук уоттаммыт. Миигин билэн уоһун кытыытынан мичээрдээн хараҕа үөрбүт курдук буолла. Ийэм эрэйдээх мин илиибэр өлбүтэ төгүрүк сыл ааһан эрэр. Хаһан да умнуом суоҕа уҥуох тарбаҕынан тыынын былдьаһан мин илиибин туппахтаабытын, хаһан да умнуом суоҕа миигин көрбүт хараҕын. Өрө тыынар, олох диэн кытаанах суол, сибилигин тугум баарый, сибилигин арай холҕуоһум эрэ баар, тохтуу түһэр чарапчыланан өрүс диэки көрө-көрө ким да биллибэт, сарсыарда кэлээри гыннаҕа, оччоҕо мууһа хамсаан хаалыа, оксиама кэлиэ суоҕа дуо? Ганя Ольга аттыгар аа-дьуо тиийэн кэлэр. Ганя, дорообо, Ольга. Ольга соһуйан хаһыытыы, ой, хайа бу кими эн эбиккин дуу, дьэ олус да куттаатыҥ. Ганя, таба таайдыҥ, кырдьык, мин. Ольга, хайа бу туох буолан түүннэри сылдьаҕын, Ганя? Ганя, туох да буолбатарбын даҕаны оҕордук сылдьан хааллым. Ольга, Нюта хайдах олорор, доруобуйата хайдаҕый? Ганя, Нюта доруобуйата олус үчүгэй. Ольга, эн кими эрэ күүтэҕин быһыылаах, баҕар мин мэһэйдиирим буолаарай? Ольга, суох-суох, доҕор, тоҕо мэһэйдээтэххиний, хата көмөлөһүөҥ, дьарапылааны күүтэбин. Ганя, ол эмиэ түүннэри тоҕо күүттүҥ? Ольга, дьарапылаан мааҕын сиэйэлкэ биир тимирин оҥорторо МТС-ка барбыт, ону күүтэн олоробун. Баҕар, ыксаатаҕына түүн кэлиэ, ол иһин уот уматтым, бэлиэ буоллун диэн. Ганя, туох даа, дьарапылаан уҥуор даа? Ольга, тугу-тугу саҥараҕын? Ольга, тыый, мин сахалыы этэр буолбаппын дуо, дьарыпылаан уҥуор МТС-ка баарта диэн. Ганя, мин хайдах да сатаан өйдөөбөппүн, хайдах кини бу үлүгэргэ туоруур, муус субу бараары турар, муус хамсаатын да өрүс иһэ бачча буола түһэр. Ольга, эн аҥардас куһаҕан эрэ өттүн көрүмэ эбээт. Сибилигин дьарыпылаан сиэйэлкатын тимирин оҥорторон кэллин да ыһыы былаана туолар. Ол улахан дьыала буолар. Ганя, хайдах итигирдик диэн этэҕин Ольга? Ханнык эрэ биир сиэйэлкэ дьанна диэн итиччэ эдэркээн ыччат итини кутталлаах сырыыга ыытаҕын. Олустуугут даҕаны эбээт. Ама ыһыы хампаанньата буоллаҕа ини. Дьэ мин бэйэм хайа да сакалаакка өрүс маннык буолан турдаҕына туораабат киһибин доҕор, Ольга. Эн диэн эн буоллаҕын дии. Эн оннук сырыыга кырдьык барыаҥ суоҕа. Оттон дьарапылаан диэн дьарапылаан буолар. Ол иһин дьарапылаан буолан биригээдэни толуйаары барбыта. Сымыйа буолбатах олус кутталлаах дьыала. Ону дьарапылаан билэ-билэ барбыта. Дьарапылаантан атын киһи итинник ыарахан сырыыга сылдьыа да суох этэ, Ганя. Һоох, Ольга, мин санаабар эн дириҥник ити дьыаланы дьүүллээбэккин. Урут да бааллар этэ, билигин да баар буолуохтара итинник бүрүкү бүрүкүлүччүөнньүйэни була сатааччыктар. Итинник дьон хаһан даҕаны дьиҥ-чахчы герой буолуохтара суоҕа. Улахан уһун сылаалаах да үлэни кыайыахтара суоҕа. Табах тардар олорор. Дьэ ким туһаныай билигин дьарапылаан ууга түһэн өлөн хааллын? Ольга Эн букатын сыыһа этэҕин, дьарапылаан аҥардас авантюрист курдук аҥардас приключение эрэ көрдөөн барбыт диэн. Мин санаабар бүтүн биһиги биригээдэ санаатыгар дьарапылаан итинник ыарахан сырыыга барбыта дьиҥ-чахчы холкуос дьыалатыгар сүрэхтээх быарынан туруммут буолан, биһиги дьарапылаан доҕотторо бу күүтэн олорон кинини аһаммыппытын биллиҥ дуо? Суох, биһиги кыайарбытынан киниэхэ көмө оҥоробут. Бары биригээдэнэн тахсан бу курдук тоһуйа олоробут. Хас да сиргэ сигнал уот уматтыбыт. Бу маннык түүҥҥэ мунан хааллаҕына биһиги уоттарбытынан сирдэтэн баҕар суолун булуо. Дьарапылаан дэҥ оһолго өлөн хааллаҕына биһиги барыбыт сүрэхпит хаанынан ытыа. Кини биһиги бастыҥ ударникпыт, биһиги санаабыт, биһиги өйбүт, биһиги кыһамтабыт, колхоз бастыҥ кадрын хайда эмэ гынан быыһыырга. Ганя. Бэт үчүгэй дьыала оттон оҕо ордук аһынар аата эһиги кинини тоҕо ыыппыккытый диибин эбээт Ольга. Эн хайдах кыайан өйдөөбөккүн? Биһиги кими даҕаны соруйан өлөр суолга аспаппыт. Урукку батараак общественнай үбү, колхоз большевиктыы ыһыытын дьыалатын бэйэтин дьыалатын курдук санаан ис сүрэҕинэн барбыта улахан дьыала буолар. Ыһыы дьыалата кыра дьыала буолбатах. Ыһыыбыт үчүгэйдик үлэлэнэн аастын да, ол аата биһиги колхозпут кытаатар, биһиги хомсомуол биригээдэтэ бэйэбит иннибитигэр туруоруммут сорукпутун толоруох да, ол аата комсомол дьиҥ чахчы кыайыылаахтык үлэлиирэ көстөр, ол аата улахан дьыала буолар. Ганя, дьэ төһө да оннук буолтун иннигэр тоҕо эрэ тоҕо эрэ санаам өйүм дьарапылаан эрэйдээххэ хамсыыр. Оо, оттон хайдах гыммыт киһи кинини быыһыа баара буолуой? Ольга күлүү гына, чэ кытаат аһын санаарҕаа оччоҕо баҕар дьарапылаан быыһаныа. Аҥардас тылынан аһынымтыа буолуо диэн улахан дьыала буолбатах. Туох эмэ көмөлтүн оҥоруохха наада. Ганя кыһыйан, ким билэр эн да кураанах биэрэгэ харабыллаабыккыттан туох көмө оҥоһуллар үһү? Ольга, баҕар буолуо туох билиэй? Ганя турар. Бу түүн иирбэтэх буоллаҕына туоруо суоҕа, оттон туораабат, туораабыт буоллаҕына син биир ууга түһэн өлбүтэ буолуо. Хаарыан уол буорайдаҕа, Ольга. Олус тирдэ дьарапылаан эрэйдээҕэ көмөҕүн ээ. Дьарапылаан былааннаммакка эрэ мэнээк ууга киирэн барыа суоҕа. Ганя, чэ быраһаай, Ольга, мин барыым. Ольга, хайа күүппэккэ баран хаалаары гыннын дуо? Ганя, күүтэн да диэн таах сибэ, Ольга. Хата мин күүтэбин, Ганя. Ольга, сүбэлиибин, таах сибэ тоҥо олорума, хата баран утуй, син биир туота тахсыы суоҕа. Ольга кыыран, барыаҥ буоллар бэйэҥ да бар миэхэ дьыалаҥ суох, Ганя. Көҥүлүм бэйэҕэр. Барааны, бараары гынан эрдэҕинэ чарапааха аҕылаабыт, ыксаабыт сүүрэн кэлэр, ону кэтэһэн Ганя туран хаалла. Чарапааха, Ольга, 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 ну, Чарапааха, өрүскэ киһи аҥата иһиллэр. Ольга ыксыыр, ханна, ханна? Чарапааха өрүс диэки ыйар. Ол диэки бэйэ тохтооҥ эрэ истиҥ. Тыал уус мууһу хабарыйара уу тыаһа иһиллэр, ол быыһыгар киһи саҥата иһиллэргэ дылы гынар Ольга хаһыытыыр, хаһыытыыр, дьарапылаан буолуо, Ганя доҕорум барыах итиннэ улахан тыы баар, онон киирэн быыһыах суох Ганя. Иирдиҥ дуо Ольга, болдьархайга ханна бараагынаҕын, көтөр саҥата буолуо. Ольга Ганяны супту көрөр. Туохтаа? Чарапаха. Ольга, Ольга, айан ханна да барыма. Дьарапылаан иннигэр мин буруйдаахпын, мин кинини быыһыам. Мин соҕотоҕун барыам. Ольга үөрэн. Иванов Чарапаахы, кырдьык этэҕин дуо? Дьэ, иккиэн барыах түргэнник Ганя. Мин эйигини ханна да ыытыам суоҕа, угу өлөөрү бараҕыт дуо? Ольга, киэр буол, халбарый мэһэйдээмэ. Чарапаахы уонна Ольга бараллар, Ольга саҥата тыы ити турар чэй түргэнник киирэн инники олор. Ну, вот, Ганя төбөтүн нусхатар тугу эрэ толкуйдуур. Букатын өйдөөбөппүт. Соруйан өлөллөрүн була сатыыр дьон ээ. Аны ууга түһэн өлөн хааллахтарын киһиэхэ баай сылдьыахтара. Дьэ, үчүгэй төлүүр дьон, өлүүлээх дьон доҕор. Ити кырдьык быһыытыйбатахтарына ыһыыларын хампаанньата туолбат соро буоллаҕа. Бу эмиэ тоҕо түүннэри күүлэйдээн иирээҥҥэ түбэстэҕим буолла. Чэ, соруйан да сатаан оҥоһуллубатах эрэйдээхпинэ сылдьан иһэн содуомҥа түбэһэн хааллаҕым үһү. Олорон баран маһынан ууту булкуйар. Дьэ, ол эрээри Ольга уот кыыс буол уот кыыс буолбут быһыыта саҥата суох олорор иһиллиир. Туох да иһиллибэт, биир ханнык эрэ кыра муус, кыра тыы сыыскаан эрэйдээҕи түөрэ оҕустун да дьыала бүтэр. Хаарыан оҕолор. Дьэ кинилэри туох кыһалҕа тирээн итиччэ үлүгэр буоллахтара буолуой? Оттон ханна даҕаны хаһан даҕаны биир ханнык эмит сиэйэлкэ алдьанар буоллаҕа дии. Ол сиэйэлкэ иннэ диэн үс киһи тыына сапка баайыллар. Хайдах да сатаан толкуйдаабаппын. Иһиллиир. Бээрэ саҥараллар дуу? Ыстанан турар. Тыыннаах буоллахтар дуу, оо, Оксиэ, бу боруҥуй халлаан сырдаан да биэрбэккинэ оччоҕо көстүө этилэр, уокка мас хомуйан быраҕар. Сырдаа эрэ ыл, уот, сырдаа, дьэ билигин тиийэн муҥнанан эрдэхтэрэ. Дьарапылаан ууга түспүт буоллаҕына кыайан да өрөһүйбэттэрэ буолуо, аны киһилэрэ тыынын былдьаһан ыксаан тыыларын түөрэ тардан кээһиэ. Бу туох хара сордоох уотай Ыл умай диибин, умай сырдыктык уотун буккуйар эмискэ туора суулларын курдук тыас тыаһа баччалыыр, Ганя олоро түһэр баччаххайы. Муус алдьанан эрэр оҕолор өллөхтөрө тура эккирээн мэнээк маһы тоһото-тоһото уокка быраҕа дьэ өллөхтөрө туох да аны кыайан быыһаабат өрүс диэки көрөн баран оо Өлүөнэм өрүһүм барахсан үс үтүө эдэр чэгиэн ыччаппытын быйылгы эстиитигэр бэлэх ыллыҥ кичэйэн көрө бээрэ бу тугуй дьоннор бааллар дуу биэрэк диэки сүүрэр Тохтуу түһэн баран Ганя саҥа чэ чэ түргэнин манна илдьиэҕиҥ. Онтон эмиэ сөсүмсэ буолан түһэн баран чарапаахы уонна Ганя дьарапылааны көтөҕөн аҕалан уот кытыытыгар уураллар. Ганя ыл Уйбаныап уолгун түргэнник төлүтэ тыыт уонна туох баар күүскүнэн илиитин имит. Чарапаахы дьарапылаан илиитин имитэр, Ганя атаҕын харса суох имитэр. Ганя чэ кытаат тыынна киллэриэх ыл эрэ таҥара таҥнары сиргэ умса ууруох охсуох уонна сиргэ умса уура охсуох уонна илиитин атаҕын имитиэх оччоҕо испит уута тахсыа. Умса ууран баран имитэллэр, дьарыпылаан уунан хотуолуур. Тыын ылар. Ганя, ну вот, билигин тыын ылла дьөксө имит. Ольга ханнаный? Чарапаах итиннэ иһэрэ дии, Ганя. Аны туох эрэ буолта дуу? Буолуо, көрө барар. Дьарыпылаан бу тугуй ханна баарбыный муус, муус дьарбаҕы. Доҕорум дьарыпылаһан уоскуй, мууһу кыайдыбыт. Ганя саҥата төһө да уот кыыс буолларгын ньиэрбэҥ тулуйбатах Ганя Ольганы өйөөн кэллэр. Ганя, ол эрээри баалаабаппын төһө да тимир ньиэрбэ тулуйуох быһыыта буолбатаҕа буолуо. Ольга, дьарыпылаан ханнаный? Ганя дьарыпылаан быыһанна. Ольга, дьэ оччоо үчүгэй, быыс. Төрдүс хартыыната. Кыра ыраас хос, хомуот, икки ороон, остуол, истиэнэҕэ хартыыналар, биир ороон аттыгар кыра оҕо кырабаата, Ньуута оҕотун бигиир, оҕо ытыыр. Ньуута оҕотун бигии-бигии ыллыыр. Бый-бай, утуй-утуй оҕоккоом, утуй сынньан чыычааҕым, өтөр-өтөр улаатыаҥ, бөтөс бэрдээн буолуоҥ. Эн үйэҥ дьоллоох үйэ, үөрүүнэн үүнүөҥ, ситиэҥ, былыт быыһын тэлэйэр, пилот, летчик эн буолуоҥ Оҕом хара хараҕа кыыска сырдаан көстүөҕэ, кыыһын ыраас сүрэҕэр кыымнаах уоту уматыа, оҕом туйгун көтүүтэ бүтүн сиргэ аатырыа, оҕом ийэ дойдутун хотой кыыллыы көмүскүө, утуй-утуй оҕоккоом, утуй сынньан чыычааҕыам, итии тыыннаах үгэҕэр ийэҕин саныыр буолаар, бый-бый Чыычаам эрэйдээх утуйда дуу, ньыҥыньыы, утуйан буддьуунаан хаалбыт дии, оҕом эрэйдээҕэ этэҥҥэ сытара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Оҕотун өҥөйөн көрөн туран, урут кыыс сырыттахпына ханна эрэ санаам саамай кистэлэҥ муннугар оҕом чыычааҕым кэлэрин таайа саныыр курдук этим ээ. Оҕотун кисиэйэнэн сабан баран санаарҕаабыттыы түннүк аттыгар олорор. Оҕом сыыскаана миэхэ дьолум, үөрүүм эн эрэ бааргын, хайдах сорох дьахталлар оҕону бааһа көрөн эрдэрин ордук таптыыллара буолла. Эр доҕор дьоло диэн мин билбэппин. Эрим диэн буолуохсут. Маҥнайгы хонун ааһан билигин миигин киһиэхэ да уурбат быһыылаах. Былыргылары кэпсииллэрин курдук таах дьиэ киэргэлэ хамначчыт оҥостуон баҕарар. Сибилигин туох да туһата суох дьиэ иччитэ буолан олоробун. Оҕом суоҕа буоллар Ганя Эн хаайыгар хаайыллан олоруо суох этим. Тохтуу түһэн баран Ганя аанын улахан баайдык аһан көтөн түһэр киирээт оронугар тиэрэ түһэн сытар Ганя. Нюта, хайа чэйиҥ бэлэм дуо? Нюта. Оҕобун сибилигин утуттум, чаанньыгы оргутарбын дьөксө да умнан кэбиспиппин. Ганя, аа, тоҕолор, саатар дьиэбэр чэй иһэрим баҕалаах Нюта. Ганя, чэ эмиэ сэмэлээбитинэн кэллиҥ, оттон билигин оргутан иһиэхпит буоллаа дии. Ганя, мэлдьи итинник олоро түһэр. Хайдах эн сатаан толкуйдаабаккын, мин эт эт киһибин, тимир буолбатахпын, мааҥыттан быһа аччыктаабатаҕа, сылайбатаҕа буолуо дии санаабытыҥ дуо эн? Мин эйиэхэ эппитим ээ, куораттан дьоннор тахсан ревизия оҥороллор диэн. Ол дьон эчи тыыныах да бокуой биэрбэттэр. Инньэ үс сыллааҕыта ыла быһа бэрэбиэркэлээн эрэллэр. Быһыыта, арастыраата бөҕө тахсыыһык, Нюта. Ганя, эн эмиэ арастырааталааххын дуо? Бу сааты. Ганя, ээ ол мин эрэйдээх кыра киһи буоллаҕым дии. Миигин бухгалтерым быһыытынан арай суотуҥ үлэтин аанньа ыыппатаххын диэн мөҥүөхтэрэ. Дьэ урукку НАСПО председателэ уонна бирикээччиктэрэ түбэһэ түһэллэрэ буолуо, Нюта. Аны эйигин улаханнык буруйдаан алдьархай буолуо, Ганя. Мин туспар кыһаныма, Нюта, хата бар, аһылыккын бэлэмнээ. Нюта Ганя аттыгар кэлэн, Ганя, көр эрэ, бүгүн Виталий дьэ өрө көт да көт, күл да күл буолла, сыһыгырыы-сыһыгырыы күлэр. Оҕом эрэйдээх кэнники сылайан хаалла быһыылаах. Онтон ытыы түһэн баран сибилигин утуйда. Оҕом күн тура-тура үчүгэй баҕайы буолан иһэр, Ганя. Чэ-чэ ыл, Нюта, аһылыккын бэлэмнээ, ыксыыбын ээ, мин, Нюта. Эн оҕоҕун биирдэ да таптаабаккын Ганя, Виталий олус үчүгэй оҕо, оҕо ээ, Ганя. Эн, эн, чэ таптыам, бэйэ улаата түстүн сытар. Ой, элбэхтэ да этитэҕин Нюта, Нюта кыыһыран, чэ-чээх, биирдэ да киһини кытта сүгүн кэпсэппэккин тахсан барар Ганя. Сүгүн кэпсэппэккин буолаахтан, эй, чэ, өйүм-санаам түҥ-таҥ түһэн хаалла, оҕо, ойох да диэн толкуй суох олоро түһэр. Мин баар, бу мас акаары диэн киһи ойох ыллахпына, оҕо төрөттөхпүнэ дьиэтийэн сылаас аһы аһаан, сымнаҕас таҥаска утуйан, оҕону ойоҕу таптаан үчүгэй олох буолуо дии саныыр этим. Онтон билигин чахчыта тугуй? Сууккар бараҕын, бараммат сыыппара, дьиэҕэр кэлэҕин, оҕото ытыыта ойох мээритэ букатын сатаан ыал буолбат киһи сордонон эрдэҕим дуу хайдах дуу. Ньуутаны аборт оҥор дии санаа сатаабытым буолбатаҕа. Кинини оҕо түһэртэрэр күүһүм суох, тугу эрэ толкуйдуур. Суох, хайдах даҕаны дьиэбэр-уоппар тэһийэн олоруом суох. Эмиэ даҕаны ханна да барар сирим суох. Олох диэн, олох диэн олус муода, муодарас суол быһыылаах. Ити Ольганы, Дьарыпылааны ылан көрүөххэ, кинилэр колхуостарын иннэ диэн уот курдук умайаллар. Кинилэр бэйэлэрин олохторун күннээҕи кыһалҕаларынан толороллор. Оттон мин, мин тугу эрэ толкуйдуубун, массыына курдук тугу эрэ толоробун, бэйэм үлэбэр бэйэм ис санаам туох да интэриэһэ суох. Тоҕо оннукпунуй? Дьэ, ордук күнүм устан иһэр, сылым ааһан иһэр, бэйэм буоллаҕына улам-улам симмэр түһэн иһэбин. Буоллун эрэ диэбит курдук, ааны тоҥсуйаллар. Ганя, Киир! Иван Петров киирэн кэлэр Ганя, тыый, Уйбаанчык кэллиҥ дуу, дьэ кэлэн олоор, хайа туох кэпсээннээххиний, Петров, кэпсээн суох, оттон эйиэхэ буоллаа дии кэпсээн элбэҕэ. Ганя, миэхэ да онон суох арай куорат дьону тахсан түбүк бөҕө түһэрэн эрэллэр. Петров, ото ол буоллаа дии, сонун дьэ ол куоракка дьоно дьыала бөҕөнү түөрэн эрэллэр дуу, доҕор. Ганя, билигин туоҕа биллиэй, ол эрээри сорох дьон иҥниэ Иҥниэх курдуктар эйиэхэ кыра иҥнээһин эмиэ баар. Петров санаарҕаабыт киһи быһыытынан, дьэ доҕоруом Ганя, киһи буорайар буоллаҕына буорайа сылдьабын, бу ыһыы ортотугар холкуос үлэтинэн дьаттым диэннэр ылан быраҕан кээстилэр. Бэл диэтэр колхуоспар хаалларбатылар. Дьэ билигин аны ол кооперативым дьыалата өрө көбөн таҕыстаҕа, ол ону истэн Эйиэхэ кээлтим, төһө суумалааҕым эйиэттэн ирдииллэрэ буолла. Ганя чахчыта биллэ илик. Петров, оттон син сотору биллиэ, Ганя, эн биһикки хаһан эрэ доҕордуу дьон этибит кырдьык даҕаны. Киһи бэйэ бэйэтин өйөһөр буоллаҕына, өйөһөр дьон буолуохпут этэ. Кыһалҕа обургу маҥнай миигин булла, сүбэлээ, Үлүгэрэ бэрт икки дьыалаҕа кэккэлэччи түбэһэр диэн Ганя. Дьэ кырдьык моһуок дьыалаҕа ылларбыт киһигин туох сүбэни биэрэбин бэйэм да билбэккэ олоробун. Петров, мин көрдөһүүм моһуок соҕус буолуо ол-бу диэки көрө. Ганя эн буолан этэбин. Атын киһиэхэ этиэм суох этэ. Эн бухгалтер буоллаҕыҥ дии урукку үлэһиттэр эн илииҥ иһигэр сылдьабыт. Ону эн миигин ыраас курдук көстөр гына хайда эмэ гынан оҥоруоҥ суох этэ дуо? Хойут баҕар мин да төлөһөр күннээх буолуом. Иэстэ баай, саатар оччоҕо холхуоһум дьыалата эрэ хааллар хайда эмэ гынан төлө көтүөм этэ. Чэ ыл, толкуйдаа доҕорум сыыһа. Ганя дуумайдыыр. Мин эйиэхэ туох да куһаҕаны баҕарбаппын, ол эрээри эн киһи кыайан толорбот суолун көрдөһөҕүн. Петров Ыл толкуйданан көр, Ганя, эн кыаххар баар суол буолаарай? Ганя, суох, Уйбаанчык, эн миэхэ төһө да атас доҕор буолларгын итинник албын суолга хайдах да киириниэхпин сатаммат. Петров турар, куһаҕаннык күлэр. Чэ баар, оччоҕо тыллаа. Петров инньэ диир диэҥҥин. Ганя, ол онтон тугу туһанаары тыллыыбын? Петров, ол иһин ханнык кытаанах сүрэхтээх буолаҥҥын куттас муҥнаан киһиэхэ үтүөнү оҥоруоххунуй? Ол эрээри Ганя, ким да моонньоох баһын Көҥүл өттүнэн былаахыгы ууран биэрдэ суох, миигин даҕаны кыайар хаан кыайдаҕына кыайыахтара, түргэн баҕайытык тахсан барар. Ганя, сити арастарааччык эмиэ мөккүөн олохтоох, дьэ түөкэннээбит суолун сабынан биир да мүнүүтэ тохтобула суох ол-бу албын дьыалатын ымпыгын-чымпыгын була сатаан толкуй бөҕөҕө түһүөх тустаах. Оттон мин буоллаҕына кырбас эт курдук туох да интэриэһэ суох үлэлиэм уонна утуйуом, Саатар үчүгэй да түүлү түһээбэппин ээ. Нюта аһаата, чэ тахсан аһаа, Ганя тахсан барар. Тохтуу түһэн баран Ольга уонна Нюта киирэллэр. Нюта, Ольга, Виталийым утуйа сытар, кэл эрэ, мин чыычаахпын көр. Ольга оҕо орунун аһан көрө-көрө. Букатын киһи буолбут, үчүгэй баҕайы үчүгэй баҕайы оҕо дии. Нюта чэ кытаат, оҕоҕун үчүгэйдик көр, пионер гиэнэ бэрдэ оҥор. Нюталыын остуол аттыгар сэргэстэһэн олороллор. Нюта, Ольга, эн миэхэ кэлбитин үчүгэй баҕайы, ким да сылдьыбат, мин да ханна да сылдьыбаппын, таах дьиэ иччитэ буолан олоробун. Эргэ барбыт үтүөм, дьолум диэн арай ити оҕом эрэ баар. Соҕотоҕун олорон арааһынай санааҕа түһэбин, Ольга. Мин эйиэхэ наадаҕа кэлтим, эн үөрэхтээххин, бэйэҥ идэлээххин уонна туох да туһата суох таах олороҕун. Бу аата куһаҕан быһыы Нюта. Нюта. Ольга оҕобун ханна быраҕан барыамый? Ольга. Оччоҕо оҕолоохпун диэн ханна да үлэлээмэ, үлэҕэ сыстыах суох дии. Нюта. Суох оҕобун кимиэхэ да итэҕэйиэм, көрдөрүөм суоҕа, бэйэм оҕолуом. Ольга. Нюта эн оҕоҥ ким да былдьаспат ээ, көр даҕаны, үлэлээ даҕаны. Көр даҕаны, үлэлээ даҕаны. Нюта. Ким билэр үлэлии-үлэлии оҕобун хайдах көрөрбүн дьэ билбэтим. Ольга. Маннык дьыала баар. Эн таах олоруоххун олус сыаннай үлэһиккин. Биһигиттэн Баланыысса ыраах, дьахталлар үгүстэрэ эмчитэ суох олороллор, инньэ гынан буорту буолааччы элбэх. Биһиги холкуоспутугар родилка дьиэ аһабыт. Эйиэхэ аһыыр аһы, олорор дьиэни уонна атын да условияны бэлэмниибит. Акушеркам быһыытынан эн биһиэхэ үлэлээ. Нюта, кэбис, кэбис, Ольга. Инньэ эрэ диэмэ, оҕобун кимиэхэ хаалларан баран үлэлиэхпиний, Ольга. Биһиги холкуоска дьааһыла баар. Оҕону онно биэр, хата таарыччы дьааһыла үлэтин эмиэ көннөрүөм Нюта. Ольга ол эһиги дьааһылаҕытыгар үөрэҕэ суох кыргыттаргытыгар биэрэн хата оҕобун өлөртөрүөм суоҕа. Ольга Нюта киһи олус толоруйар буолар эбит. Былырыын эн маннык этиҥ дуо? Туох тылын тыллаһаҕын? Ханна эрэ ханнык эрэ обывателлэр курдук. Дьэ мин эйигин итинниги эйигиттэн итинниги күүппэтэҕим. Нюта ама били Биһиги буолбуппут иһин холкуостаахтар оҕолорун өлөрөөрү дьааһыла аспыт үһүбүт дуо? Нюта. Ольга илиитин тутар. Кэбиис, инньэ диэмэ Ольга, хайдах эрэ хайдах бары эһиги мин оҕобун аанньахтыбаккыт. Бэл диэтэр аҕата таптаабат. Тоҕо төрөтөн туох эмэ түбүгүн оҥостоҕун диир этэ. Мин санаабар оҕобун бэйэбиттэн араарыым да туох эрэ алдьархай буоларын курдук саныыбын. Ол иһин барыттан бары арахсан туран оҕобун эрэ көрөбүн. Ольга, эн да оҕолоох буолларгын син мин курдук оҕоҕун саныаҥ, таптыаҥ этэ. Ольга, Нюта, кэл биһиэхэ оҕоҕун дьааһылаҕа бэйэҥ көрүөҥ буоллаҕа дии. Эн холхуоһу уруккуттан курдук санаама. Урут кырдьык кылаас өстөөҕө Петров сирэйин саптан холхуоһу салайарын саҕана куһаҕан этибит. Билигин чыҥха атын буоллубут. Билигин биһиги председательбит Ваня оҕуруот оҕуруот биригэ биригэдьиирэммин тутуу киэнэ дьарыпылаан хонуу киэнэ Прокоппай ферма сэбиэдиссэйэ хомууна Маайата уонна арба даҕаны биһи бэҕэһээ биһиги холхуоска Настя кээлтэ Нюта Настя да биһиги Настябыт дуо Ольга биһиэнэ быйылгы ыһыыбытын олус үчүгэй хаачыстыбалаахтык севооборот быһыытынан олус үчүгэй соруок иннинэ бүтэрдибит эн дьиэҕэ хаайыллан олорор буолаҥҥын тугу да билбэккин Билигин кыра пионертан кырдьаҕас оҕонньорго диэри бары дьарыпылаан хамсааһыныгар оҕустаран эрэллэр. Урут ким да көрбөтөх, билбэтэх үлэлэрэ оҥоһуллаллар. Нюта. Ол дьарыпылаан хамсааһына диэн тугуй? Ольга. Дьарыпылаан хамсааһына диэн киһи биир тылынан эппэт, арай киһи хараҕынан көрөн үлэлээтэҕинэ эрэ билэр. Нюта санаарҕаабыттыы. Кырдьык биһиги олохпутугар билигин улахан уларыйыы, саҥа быһыылар, киэҥ сүҥкэн сайдыылар таҕыстахтара буолуо. Ол барыта мин эрэйдээх хараҕым анныгар барар буолан баран ону мин кыайан көрбөппүн улаханнык өрүтүнэ оттон уруккум буоллар оргуйууга бэйэм кытары буһуом хатыам этэ Ольга задачка доҕор оттон билигин туох мэһэйдиир Нюта илиитин оҕотун диэки ыйар Ольга сымыйа оҕо мэһэйдээбэт биһиги кырдьык даҕаны ким иннэ диэммит саҥа олоҕу оҥоробутуй оҕо иннэ диэн буолбат дуо оҕоҕун чахчы таптыыр эбит буоллаххына социалистическай олох бастыҥ охсуһааччыта буолуохтааххын оттон эн буоллаххына оҕоҕун мещанныы таптыыгын Мин санаабар итинник таптал сыыһа, Нюта. Ольга куттанабын ээ, куттанабын. Ольга сиргэ силлии эн быһыта туора буолбуккун. Куттанабын да куттанабын. Ол туохтан куттанаҕын? Кэл биһиэхэ үлэлээ, биһигини кытта бииргэ сырыт. Биһиэхэ да туһалыаҥ. Билэҕин дуо, Нюта? Биһиги Стаханов уонна Мария Демченко методынан үлэбитин туруоран эрэбит. Ол аата тугуй? Ол аата биһиги социалистическайдыы куоталаһыы бастыҥ ньыматыгар киирэн эрэбит. Оттон эн буоллаххына биһиэхэ культурнай олоҕу туругурдуоҥ. Нюта, арай мин эһиэхэ үлэлиирбин Ганя сөбүлээбэт буоллун? Ольга, мин санаабар Ганя сөбүлүө. Хаһытыыр. Ганю! Эй, Ганя! Кэл эрэ манна, Ганя саҥата туох баарый? Нюта, тыый, Ольга, Ольга, саҥата суох олор. Ганя кэлэр. Ганя, хайа тоҕо миэхэ бэһэрдигит? Ольга, биһи манна саагабар оҥоһуннубут. Нюта акушеркатын быһыытынан биһиэхэ родилкаҕа баран заведующайдыыр буолла. Ону эн сөбүлүүгүн дуо? Нюта, Ганя, Ольга, саҥарама диибин дии, Ганя. Ол мин сөбүлүүрүм сөбүлээбэтим туох буолуой, сатанар буоллаҕына бардын ээ. Нюта, мин Ольга эмиэ саҥарда Ганя саамай сөпкө этэр сарсын выходной сарсын көһөөрүҥ саҥа дьиэҕитигэр онно барыта бэлэм Нюта харсын көһөөрүҥ да Ольга харсын мана тоҕус чааска икки тэлиэгэлээх ат кэлиэҕэ хата онно бэлэм буолаарыҥ Ганя тугун сүрэй эйсэ туох буолуой син биир. Чэ, бакаа быраһаай, Ольга, тахсан барар. Нюта, Ольга, тугу-тугу оҥороҕун мин сөбүлүү иликпин буолбат дуо? Ольга күлэр. Сотуо, биһиги сөбүлээбэтэхпит дии. Сөбүлээтэхпит, сотуо биһиги сөбүлээтэхпит дии, хата бэлэм буолаар. Сөп дуо, Нюта? Оҕоҥ туох да буолуо суоҕа, хата холкуос салгыныгар кимнээҕэр да ордук тупсуо. Ааны тоҥсуйаллар Нюта, киир. Настя көтөн түһэр портфеллаах. Нюта, Настя, доҕорум, Настя, Нюта, уураһаллар, Нютабын дьэ көрдөҕүм үһү, Нюта, Настя тугун бэрдэй, билигин биһи үһүөн бииргэ баарбыт, Ольга, хата инньэ диэ, Настя, мин, Ольга, манна баар сураҕым истэн, Ольга, манна баар сураҕын истэн, соруйан бу диэки дьулуспутум, Нюта, маны төһө өр буолаҕын, Ольга, биһиги Настяны букатын ыытыахпыт суоҕа, биир эмэ ударник буолбутугар ойох биэриэхпит, Настя, ол эмээхсин эмиэ ким ойох ыллаҕай, хата эн сыбаайбаҕар сылдьан баран барыам. Нюта, чэ эһиги да сыбаайбаланыаххыт, сыбаайбанан ииримэҥ. Хайа Настя, төһө бэркэ сылдьаҕын? Настя, сылдьабын үчүгэй, Нюта хата оҕоҕун көрдөр эрэ, үһүөн туран көрөллөр Настя. Туу үчүгэй оҕоттой, киһи көрө-көрө таптыах. Нюта, хайа Настя, оҕону таптыыр буоллуҥ дуо, Настя? Күн-дьыл ким да майгытын быһыытын уларытар. Ольга дьэ бу оҕолор улааталларын саҕана төһө эрэ дьоллоох олох буолар Настя былыр аҕабыт үөрэҕэр ырай олоҕо диэни кэпсиир сурахтаах да ырай олоҕо кинилэргэ кэлиэ буоллаҕа дии Нюта оҕом эрэйдээх этэҥҥэ сылдьара буоллар кырдьык даҕаны үчүгэй үйэҕэ тиийиэ оҕо тыыр ньоо туран кэллэ бука тойон дьиэлээх ииктээн баран ытаатыҥ дуу хайдах дуу оҕотун тутан көрөр кураанах ай дьэ маладьыас чэ утуй утуй оронун хамсатар оҕо намырыйар Ольга, ол эрээри биһиги да олорор үйэбит куһаҕан буолбатах, Нюта. Настя оҕо тылын аны тулуйан истэҕин дуо? Бары олороллор Настя. Тулуйан истиэх курдукпун, Ольга. Настя, Нюта, биһиэхэ родилкаҕа заведующайдыыр буолла. Настя, но дьэ оччоҕо үһүөн бииргэ үлэлииһикпит дии, тугун үчүгэйэ киһи үөрүөх, Ольга. Настя, мин эйиэхэ үҥсэбин, Нюта баччааҥҥа диэри дьиэтиттэн быкпакка олорор, бэл диэтэр салгыҥҥа сылдьыбат, үлэтэ диэн оҕотун көрөр, эригэр таҥас бэлэмниир үүт-үкчү былыргы дьахтар хайдаҕый да оннук, бэйэтин идэтин сайыннарбат, общественнай олоххо кыттыбат. Ону Нюта сымыйата Настя хата Ольга улахамсыйан миэхэ биирдэ да сылдьыбат. Ама төһө да үлэлээх буоллар биир эмэ мүнүүтэҕэ доҕоругар кэлэр бокуойа суох буолуо дуо? Мин эрэйдээх буоллахпына, оҕобор баайыллан баран дьиэбэр олордоҕум дии. Ханна барыахпыный? Настя, чэ оҕолор иккиэн бэрт эбиккит. Ол эрээри Нюта, оҕот, Нюта оҕотун таптыырын, оҕотуттан арахсыбатын мин баалаабаппын. Ольга, мин да оҕотун абааһы көрдөрбөппүн буолан баран, ээ чэ, Нюта, билигин үлэлиэм буолла буолбат да, Нюта. Үлэлиэҥ диигит дуу, Настя. Хайаан да үлэлиэҥ, Нюта, тура эккирээн портфелин хаһына. Көрүҥ мин куораттан арааһынай сибэкки сиэмэрин таһардым ээ. Биһи колхозка культурнайдык олоруох тустаахпыт. Эһиэхэ оҕо яслята, оҕо площадката баар буолбат да, Нюта. Баар. Настя, уонна родилка хайаан даҕаны бу дьиэлэр иннилэригэр сибэкки оранжереятын оҥоруох тустаахпыт. Остолобуойга, кулуупка холкуостаахтар олорор дьиэлэригэр бырабылыанньа барыта сибэкки буолуохтаах уонна биһиги стахановецтарбытыгар хайаан даҕаны сибэкки бэлэх оҥортуох тустаахпыт Ольга. Саамай сөп Настя. Настя, биһиги үлэбит үөрүү, биһиги олохпут сибэкки буолуохтаах Ольга. Ай да Настя, уураан ылар Настяны Нюта Настя ханнык сибэккилэр сиэмэлэрин таһаардыҥ? Настя кумааҕыга сууламмыт кыра бакыаттары ылан остуолга уурара. Оҕолоор бу сайыҥҥы сибэккилэр сиэмэлэр бу астра, бу роза, бу василек, бу душок, бу бальзамин, бу фиалка, бу анютины глазки диэн аатара. Оттон бу сайыннары кыһыннары үүнэр сибэккилэр герань, лилия, левкой, олеандра. Нюта, тугун үчүгэй дьэ, Настя маладьыас, Ольга кыргыттаар, давай биһиги бу курдук гыныаҕыҥ, сибэкки олордобут диэн билигин букатын кимиэхэ да этимиэҕиҥ. Кистээн үүннэрэн баран дьарапылаан хотоно бүтэригэр бырааһынньык буолуо, онно эмискэ сибэккинэн симиэхпит сөп да? Настя, Нюта сөп-сөп дииллэр. Настя, бэйэ уонна мин эһиэхэ сотору хайдах үүннэрэри инструкциятын этэн биэриэм. Ольга, тыый кыргыттар, мин өр да буоллум, биригээдьим Биригээдэм сүтэрэн кээстээх буолуо. Оҕолоор, биһи хайаан даҕаны холкуос олоҕор улахан уларытыыны оҥоруохпут, кытаатан биир санаа, биир өй буолуохха, үлэ ньыматын үөрэтиэххэ. Мин күнү быһа үлэлээн, киэһэ охтон хаалабын. Ол буолан баран санаам чэпчээн, хааным оонньоон, төһө да сылайдарбын ыллыы-туойа сылдьыахпын баҕарабын. Саас Сааскы күн уотугар көлөһүнүм тахсар, илиим-атаҕым сылайан нук буолан хаалар. Омурҕантан сылайан тахсан истэхпинэ күөрэгэй чыычааҕым күөрэйэ-күөрэйэ күндү баҕайытык көрүлээтэҕинэ санаам чэпчээн, сүрэҕим үөрэн, Уурастыырап күөрэгэйин саныы биэрэн ыллаан барабын, ыллыыр. Күндү көр ырыалаах күөрэгэй чыычааҕым кындал күөх хонуутун кырсынан дьарылыыр. Настя ыллаһар, Нюта гитараны ылан эмиэ ыллаһар. Күөх унаар халлааҥҥа күөрэйдэр күөрэйэн дьоҕустуур бэйэтэ дьурулуу сырытта, саргылаах ырыанан сайыны аҕалла, табытал кыната тайааран көһүннэ, куолаһын дорҕооно кутуллар тойуга чуумпу чуҥ салгыҥҥа чугдаара сатарда. Минньигэс куолаһа көрүлүү айааран мин оҕо санаабын көҥүлгэ көччүттэ, уруйдаах ырыата сүрэхпэр кутуллан уотунан убатан санаабын сайгытта, көмүстээх хоһооно күөрэйэ дуорайан саҥа үүнэр сааһым саргытын халайда. Быыс. Бэһис хартыына. Ойуур саҕата ойууру саҕатынан сыананы туора быһа суол барар, киирэн эрэр күн кыыһан ойуур сирэйигэр былыт быыһынан сардаҥаран көстөр. Суол кытыытыгар хас да чөҥөчөк турар, ыраахтан кыргыттар дьахталлар ырыалара иһиллэр. Бүгүн сирбин тиэрдиэм, бүгүн киэҥи тэллим, сарсын сиэмэ кутуом, саба көмө тарыам, саҥа бүтэй тутуом, сабан баран барыам. Дьахтар саҥата «Кыргыттар, хайа омурҕаҥҥа тахсыбакка итиннэ ыллаһа сылдьыаххыт дуо?» Кыыс саҥата «Хобороос, холооннооҕун хоонньуга сынньанаары ыксаабыт, бара тардыаҕыҥ». Күлсүү, кыргыттар ырыалара ой дуораанын курдук иһиллэ-иһиллэ сүтэн хаалар. Чарапаахы ыһыгын мөһөөччүгүн сүгэн баран аата эрэ суол устун хааман кэлэр сүгэ тутуурдаах чарапаахы айыы-айа ылайдаҕым тугун бэрдэй аатын эрэ хамсаан биир чөҥөчөк аттыгар олорон бу аат үлэтэ хаһан эрэ бүтэн сынньанабын дуу суох дуу хара күтүр өстөөхтөр сатахха удаарынайдаан сордоотохторо үһү бары туохха эрэ дылы быһа эккирэтиһэн сордоннохторо оттон урут Киһи бааһына бүтэйин аа-дьуо тутар этэ дии, син туох да киирэн сиэн кээспэт этэ. Эт тирии баранна, аны киһи да буолан абыраныам суох. Ас абаанса көрдөөтөххө үлэҥ күнэ суох диэн батан кээһэллэр айыы-айа, дьааһыйа Оксе, манна утуйан барбыт киһи баар ини. Хаһан да дьиэбэр кыайан тиийиэм суох, дьааһыйа-дьааһыйа туран аа-дьуо баран иһэн Асын дьэ эмиэ үлэлиибин, тоҕо биир күн үлэлээ, иккис күнүгэр сылдьар диэн хокуон тахса охсубата айыы-айа. Дьааһыйар үчүгэй хара сор эбит доҕоор. Ынчыктыы-ынчыктыы аргыый аҕай бара турар. Халлаан кыыһыра улам куччаан иһэр. Сааскы бороҥуй түүн буолан барар, Дьарапылаан, Сэмэнчик, Арамааскы уонна Ваня буолан чарапаахы кэлбит суолунан тиийэн кэлэллэр. Сэмэнчик түксү, точка Манна табаахтаан баран барыаҕым. Арамааскы, үөрүүнү кытта. Бары тохтууллар, дьарапылаан сылайбыт киһи быһыытынан тиэрэ түһэн сытар, сорохтор олороллор. Хэмэнчи бөппүрүөскэ оҥосто-оҥосто. Дьэ, табаарыстар, тарбанан көрөр кэммит кэлбит быһыылаах. Арамааскы ол тоҕо? Хэмэнчик. Бүгүҥҥү үлэнэн көрдөххө, былааммыт туоларын билбэтим, нуормабыт аҥаарын да кыайыа суохпут. Арай хотон биригээдэтин иккинэн эбэн биэрдэххэ хатаныыһык. Ваня. Оччоҕо киһиҥ да тиийбэт ини, Арамааскы. Үлэбитигэр атын туора ньыманы тутуннахпытына хатаныыһык. Буор быраҕааччыларбыт букатын кыайбаттар, бадараан мэһэттэрээччилэрбит сиэптэрэ алдьана турар, сэптэрэ алдьана турар. Сорох дьоммут кэлэр-барар эрэ үлэлээхтэр. Дьарапылаан олоро түһэр. Бүгүҥҥү үлэ көрдөрдө хайдах сорох оҕолор кыһыл тылларынан бэттэрин, оттон хара үлэҕит буоллаҕына копейкаҕа остуойалара суохтарын төттөрү ыһытынан кээһэр. Хэмэнчик, мин санаабар бүгүҥҥү үлэ Көрдөрдө, хайдах бригадир сатаан үлэһиттэрин туруорбатаҕын уонна нуормабыт олус наһаа улахана бэрдин. Дьарапылаан өндөйөн олорон, баҕар маҥнайгы тылыҥ сөп буолуо, оттон нуорма чааһынан букатын сыыһаҕын, нуорма дьөксү улаатыах тустаах, Ваня. Дьэ үлэбитин кыайбатахпытына улахан саакка түһэбит. Колхуостаах маасса букатын биһиги үлэбитин кэтээн олорор. Оттон чыыскаламмыт Петров дьэ төттөрү агитация бөҕөнү тарҕатара буолуо. Арамааска, хайаан даҕаны сарсыҥҥаттан антах үлэбитин уларытыаҕыҥ эмэччи көһөстүк уларыт уларыттыма син биир нуормаҕытын толоруоҥ суоҕа нуормаҕын толоруоҥ суоҕа Ваня толоруохха наада Хэмэнчик мин туолуо суоҕа диибин биһиги тимир дьон буолбатахпыт эр эт дьоммут Арамааскы биһиги большевиктарбыт большевиктар толорботохторо диэн суох Сэмэнчик бу киһи кэпсээн бүгүн мин биир да мүнүүтэҕэ тохтообокко эрэ ийэ көлөһүнүм тахсыар диэри хордоннум да нуормабын 50 эрэ бырыһыан толордум Мин большевиктыы чиэһинэйдик үлэлээтим, бэл диэтэр табах таппатым. Дьарапылаан. Аҥардас чиэһинэй буолуу аҕыйах, үлэҕэ дьөксө сатабыл, кыайыы-хотуу наада, ол биһиэхэ дьөксө даҕаны туттуругура илик. Холобурун ылан көрүөҕүн. Ыһыыга маҥнай биһиги биригээдэбит хаалан испит, оттон кэнники хайда былааммытын таһынан тэптэрэ буолбуппутуй? Кэнники үлэбит ньыматын билбиппит. Оҕолор бары суол-суол үлэлэрин чуолкайдык толорор буолбуттара. Ким да кимиэхэ да мэһэйдэспэт, сэп-сэбиргэл көлө барыта эрдэттэн бэлэм, ким да тэпсэҥнээн хаалбат буолбута. Сарсын мин эһигини саҥа былааннаан туруортум. Ким тугу гынарын билиэхтээх, үлэҕэ биир да мүнүүтэ урут-хойут туруу, биир да метр чугас чугас ыраах туруу улаханы билэр эбээт. Хас хамсааһыммыт барыта туһалаах буоллаҕына үлэ үөрэ-көтө бүтэн иһиэхтээх. Чэ оҕолор, бары барыаҕыҥ, арба даҕаны сарсыҥҥаттан ыла Ваня биһиэхэ чарапаахыны биэрэҕин, мин онно сөптөөх үлэтин булан биэриэм. Бараллар, тохтуу түһэн баран хомууна Маайата уонна Ольга кэлэллэр, ааһан иһэллэр. Маайа, Ольга, торбос өлүүтэ элбээри гынна, дьахталлар туой үөһэ туолан өлөр үөһэ туолан өлөр дииллэр. Сэмэлии сатыыбын да үөстээх торбуйах өлүүтэ биһиги буруйбут буолбат диэн айахтара кытара сытар. Ону дьэ хайдах да гынарбын мунан хааллым, Ольга. Ити уруккуттан баар суол, үөрэхпит аҕыйах, атын үчүгэй үлэлээх холкуоска тоҕо эрэ үөһэ туолан өлөр торбос диэн суох ээ. Дьэ бука туох эрэ итэҕэстээх буолуохпут. Хотоннорбут дьөксө да кирдээхтэр. Бэйэ оттон дьарапынаан тутар хотоно хайдах буолар? Ааһан баран хаалаллар, өр соҕус буолан баран Ганя ыллыы-ыллыы кэлэр. По диким степям Забайкалья, где золото роют в горах, бродяга судьбу проклиная, тащится с сумой на плечах. Бродяга буолуохпун хотуоҥкам эрэ суох буолбут, суол кытыытыгар ойуур саҕатыгар олорон, бука бу мин курдук дьон бродяга буолаллара буолуо эбээт тохтуур. Дьэ олус да үчүгэй, чуумпу, ичигэс түүн буолаары гыммыт. Бу маннык салгыҥҥа сылдьар буоланнар бырадьаагалар бэйэлэрин идэлэрин таптыыллара буолуо. Сир тэллэх, халлаан суорҕан бу маннык түүҥҥэ маннык салгыҥҥа киһи өйө-санаата төмүллэн ону-маны мечтайдыан баҕарар буоллаҕа. Мин бэйэм саныырбын бэйэм итэҕэйбэппин. Киһи итэҕэйиэх да курдук саныыр буолбаппын быһыылаах. Түүн хараҥаҕа утуйаары сытан күнүс үлэм ортотугар дьаарбайа сылдьан саныыбын. Арай мин Субу тэпсэ сылдьар буорбуттан туох да улахан эрэйэ, уустуга суох сүрдээх үчүгэй бөҕө, чэпчэки, курустаал таас курдук кэрэ веществону оҥорор буолуум. Ол веществонан дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх үчүгэй, киэҥ, сырдык дьиэни оҥорор буолуум. Биирдии түүн, биирдии куораты оннук буолар саамай маҥнай бу төрөөбүт сирбин арыы тиити киэргэтиэм этэ. Арыытыгар бүтүннүү биир көс усталаах хастыы эмэ мэндиэмэннээх тула сааттаах куораты тутуом этэ. Илин кытылга дьон таҥнар таҥаһын, туттар сэбин оҥорор улуу заводу, фабриканы оҥоруом этэ. Арҕаа тыатыгар үүт, арыы, эт, бурдук оҥоһуллан үүнэ-үөскүү турар ким да билбэтэх көрбөтөх улуу быйаҥнаах сирин оҥоруом этэ. Өлүөнэ өрүспүн туора быһа илин-арҕаа тыатын ситимниир, төрөөбүт дойдубун киэргэтэр муоста оҥоруом этэ. Ким тугу таптаабытын, ким тугу сөбүлээбитин үлэлиир, аһыыр дойдута буолуо этэ. Оччоҕо Советская Россия киин куоратын Москва улуу дьоннорун ыалдьыт оҥостуохпут этэ. Чэ, биһиги даҕаны итинник дьоллоох олоххо тиийэрбит буолуо. Дьоллоох коммунизм олоҕор тиийэргэ мин санаам партия санаатыттан кэлин тиһэххэ кэлэн атына суох. Арай атына диэн миэнэ санаа эрэ, оттон кинилэр киэнэ чахчы олоххо киирэр оҥоһуу буолар. Ол бу диэки көрөр. Ньуута күүтэ сатаатаҕа буолла. Тоҕо эмиэ күүттэҕэй? Кини билигин күүтэр да оһолотуох. Эмискэ тура эккирии. Тыый, дьон иһэллэр дуу, бэйэ ойуурга киирэн саһан хаалан баран ааспыттарын кэннэ санаабын эмиэ оонньотуом ойуур иһигэр ньимис гынан хаалар тохтуу түһэн баран Петров биир киһини кытта кэлэр Петров ол бу диэки көрүтэлий дьэ Киргиэлэй бу күөх окко олоруо колхуостаахтар бары дьиэлэригэр тарҕастахтара буолуо олороллор Григорий Уйбаанчык урут актыыптыырыҥ саҕана мин диэки эргиллэн да көрбөт киһи этиҥ ээ хата кылаас өстөөҕө диэн улаханнык кириитикэлиир этиҥ Петров ол уруккуну санаатахпына иккиэн да ороскуокка тэбиллэр инибит күн-дьыл уларыйан иһэр ол быһыытынан киһи майгыта санаата эмиэ уларыйар эбит Григорий Уйбаанчык оҕону ыган эрэр сурахтара иһиллэрэ Петров мин ыгылыннахпына эн да курдуктары сатаан олордоллорун билбэтим арба даҕаны былырыын кооперативка бирикээччик дии сылдьан, оҥорбут оҥоһуугун таах хаалларыахтара Григорий таах хаалларбаттар үһү диэн кэпсээн баар, оттон куотар да суол суох буолан турар быһыылаах. Тоҕо эн миигин манна ыҥыран аҕаллыҥ? Ону эт хата, Петров. Дьэ, син биллээри турар суол. Ол ааспыт дьылларга бэйэ-бэйэни кытта боруоктаһыы диэн мин санаабар кыра суол. Билигин эн биһикки иккиэн биир кыһалҕанан баайыллыбыт дьоммут өс хоһооно баар биир төбө үчүгэй, икки төбө дөксө ордук диэн. Онон кэлээри турар алдьархайтан хайдах быыһанабыт диэн эйигин кытта сүбэлэһээри гынабын. Григорий, Уйбаанчык, чахчытын билбэккэ олоробун. Эн дьэҥкир сүрэххинэн этэҕин дуу эбэтэр миигиттэн туох эмэ тылы истэн баран онтон баайсан туһанаары гынаҕын дуу? Петров. Итэҕэй Киргиэлэй, дьиҥ сүрэхпин этэбин, билигин мин икки уот икки ардыгар сылдьабын, биир өттүнэн кооператив дьыалата, иккис өттүнэн холкуос дьыалата. Сүрэҕим тоҕо эрэ таайар, куччугуйа уон сыл диэн, Григорий. Дьэ мин да оҕордук истибитим, Петров. Киргиэлээй, мин харсыбыттан тахсан баран сылдьар киһибин, ол эрээри эн да бил, Мин түбэстэхпинэ эн даҕаны түбэһиэҥ, Григорий. Кэбис доҕоор, ол эмиэ тугуҥ сабыдыалай, Петров. Дьэ оҕордук сабыдыал оҥорор санаалаахпын. Тоҕо мин эрэ соҕотоҕун түбэһээйэмий, Григорий. Ээ, эн оннук эбиккин ээ. Хайаа даҕаны миигин куттуоҥ суох кутукаам. Мин да сабыдыаллаах оҕо буолуом, оччону көрөн баччаҕа тиийбит киһибин, Петров. Бээ, сааныма, хайа, хата манныгы толкуйдуох хайдах быыһанабыт, Григорий. Чээ, эн тугу толкуйдуугун? Петров мин кэргэммиттэн кэрээммиттэн тахсыбыт киһи сылдьабын. Онон син биир эбэтэр кинилэр эбэтэр мин. Онон эн саамай маҥнай миэхэ этиэх тустааххын манныгы. Сатаннаҕына биһи бары быыһаныахпыт, сатамматаҕына тугу хоргутуоххунуй? Онон миэхэ көмөлөһөргөр бигэ тылгын биэрэҕин дуу, оччоҕо эрэ тугу санаабар уура сылдьарбын этиэм. Григорий туох эрэ алдьархайы тэринээри гыммыт киһигинээ быһыыта чахчы быыһаныахпыт дуо Петров чахчы Киргиэлэй кытаанах эрэ санааны ылыныахха наада Григорий мин да ыарахан суукка түбэһиэхпин баҕарбаппын күүһүм кыайарынан көмөлөһүөм Петров эйиэхэ хаһан эмэ толкуйдар Толкуйгар киирэн тахсыбатаҕа дуо кооператив дьыалатын барытын суох гыннахпытына биһиги төлөрүйүөхпүт диэн Григорий киирэн бөҕө буоллаҕа дии ол буолан баран түүннэри-күннэри харабылга киһи быыс булан чиэппэр докумааны дьыалаттан уорара кыайтарбат Петров докумуону уорар кытаанах суол оттон бүгүн кооператив дьыалатын суох гынар өр үлэ буолуо дии санаабаппын Григорий онон Петров онон кооператив дьиэтин бүтүннүү уоттаан кэбиһиэххэ наада Григорий туох да Петров туох да кыһалҕата суох иҥиэ эрэ гынар суол баар. Харабыл олбуор иһигэр турар, кэтэх өттүнэн дьиэ аттыгар кэл кэлэри кыайан сатаан көрбөт, дьиэ умайдаҕына дьиэни эмиэ умайар. Оччоҕо биһиги туох да буруйа буруйга иҥниэ суох этибит Григорий сүрэбэр буолуо суоҕа дуо Петров Туох да сүр суох биһиги бэстилиэнэй кыах хаалыа диэри мөккүһүөх тустаахпыт куттаннаххына баҕар уон сылга түрмэҕэ сытыйа сыт Григорий оо дьалдьархай да суол буолар эбит Петров акаары олор оччоҕо эн букатын быыһаныаҕын оттон мин суолбар оччоҕо холкуос эрэ туора турара хаалар кинилэргэ да иҥнибэт дьаһалбын булунуом чэ хайа Григорий ким билэр олус сүр эбэт дии Петров суох Киргиэлэй итиччэни этэн баран хайаан даҕаны эйигин көмөлөспөт буоллаххына босхо ыытыам суоҕа ону оҕордук санаа Григорий арай тутан ыллыннар Петров барыта бэлэм Григорий дьэ эн илиигэр киирэбин Петров саамай сөп сарсын маннаа маннааҕар хойутуу манна баар буолаар оччоҕо барыта үчүгэй буолуо чэ билигин бар мин тохтуу түһэн баран барыам иккиэн бииргэ сылдьарбытын көрдөхтөрүнэ уорбалыахтара Григорий кэлбит суолунан барар Петров дьэ мотуок сабы түүрэн эрэбин онно бэйэм иилистэбин дуу хайыыбын бары биэскини барытын ылан көрдүм хайата да табыллыбата арай аны билигин уоттааһын эрэ суола хаалла ол уокка бэйэм умайбатахпына ол хаан бэйэм хааным буолбатаҕына мин суолбар туора турар барытын солуом эмискэ тура түһэр ол бириэги көрөр сиэбиттэн бэстилиэти ороон таһаарар ойуур диэки көрөн баран бэстилиэтин бэлэмниир Туох тыаһаата, алҕас иһиттим дуу, суох туох эрэ баар бы тыаһаата, хаһыытыыр «Ким баарый, таҕыс!» Тахсыаҥ суоҕа да ытан кээһиэм, тохтуу түһэн баран «Им-дьим ок-сиэ куттанным даҕаны сүрэҕин туттар Сүрэҕим хамсаатаҕа тугун бэрдэй түөкүн киһи сүрэҕэ маннык буолар эбит буоллаҕа олорор, көлөһүнүн соттор. Чугас иһиирэллэр Петров хайа били уол тоҕо кэлбэт Чөрөс гынан баран эмиэ кырдык икки төгүл кылгастык иһиирэр уонна бэстилиэтин кистиир. Суол устун биир киһи кэлэр. Киһи баар туох эмэ баар буолуо, дьэгдьийиэххэ буоллаҕа дии, дьэндийэр киһи быһыытынан дьэҥ дьэҥдийэ дьэҥдьийэр киһи быһыытынан ойуур диэки барар. Петров ээ туох да суох доҕор оонньуу оҥостон этэбин, кырдьык куттаннаҕа диэтэҕиҥ дуу киһи. Чэ, түргэнник аҕал инструкцияҕын уонна биэриэх буолбуккун, Петров. Бүгүн сатааккатын эрэ биэриэм. Толорбутун кэннэ барытын бэриллиэ. Киһи син биир. Петров Ваня бырабылыанньа дьиэ аттыгар ойуурга балааккаҕа сытар окко онно сарсын түүн ортото ааһыыта иккиэн тиийэн аа-дьуо бүтэрэн кээһиэхпит. Ол кэнниттэн дьарапылааҥҥа барыахпыт. Ол киһи ол бириэмэҕэ утуйбакка эрэ дьиэтигэр туох эмэ былаанын оҥоро олорор буолуо. Ыҥыран таһааран баран ойуурга илдьэн бүтэриэхпит. Кэлин тиһэх бырабылыанньа дьиэтигэр остуорас оҕонньор эмээхсинин кытта Ольга кыыс баар буолуо. Онно эмискэ ыстанан турар. Туора ынчыктыырга дылы гынна ээ, бу ойуур иһигэр киһи уоскуй доҕор туох да суох. Чэ барыта биллэр. Эн бэйэҥ сылдьыһар буоллаҕыҥ дии. Сарсын манна көрсүөхпүт билигин аҕал биэс мөһөөҕү тыһыынчатын сарсын дьыала бүтүүтэ биэриэҥ. Онтон ыла мин баһым байҕалга кутуругум куйаарга Петров харчытын биэрэр. Быраһаай, сарсын манна баар буолаҕын. Суох буолуҥ да эккирэтиһэн эккирэтиһии барыа. Киһи сүрүн доҕор бу киһи кэпсээтэҕэ үчүгэйин. Хата сарсын хайаан даҕаны тыһыынчабын ылан баран барыам этэ. Петров эйигин ким да көрө илик дуо? Киһи суох доҕоро ойуурга сытабын. Тыыным хаайтаран өлөөрү гынным хата. Чэ сарсын хайаан даҕаны бүтэрэбит. Сөп-сөп. Чэ барыах аны дьон кэлиэ. Иккиэн икки аҥы бараллар, тохтуу түһэн баран ол ойууртан Ганя тахсар. Ганя: «Уой, сүрэҕим аҕай тугу көрдүм, тугу иһиттим? Ити урукку мин үөлээннээх доҕорум Уйбаанчык дуу? Суох, кини миэхэ доҕор буолбатах, кини ороспуонньук бандьыыт. Уйбаанчык барбыт син диэки ыйар: Эн кими да кыайан өлөрүөҥ суоҕа, эн тугу да кыайан уоттуоҥ суоҕа, эн негодяй, подлец эбиккин, өрө тыынар сүрэҕин тутуруо, оттон хаста да хаһыытыы түһэн баран ыстанан хаал аһыстым ээ, итинник ыт бука өлөрүө эбитэ буолуо ээ, эбээт, суох-суох, оҕолорбун өлөртөрүөм суоҕа, быыс Алтыс хартыына Сыана улахан аҥарыгар тутуу маһа самаан хотон уҥуоҕа оҥоһуллан эрэрэ көстөр. Хотон аттыгар самаан кирпииччэ кыстанан сытар. Сыана аҥар муннугар самаан кирпииччэни оҥорон эрэллэрэ оҥорор остуол, буор мэһиллэр хаата көстөр. буор мэһиллэр хаата көстөр. Бүтэй көстөр, бүтэй аннынан күөх от бытыгыраабыт, күнүс Петя пионер күөх окко олорон эрэн ытыы олорор. Вера пионерка кэлэр. Вера Петя аттыгар кэлэн баран Петяны илгиэлии-илгиэлии «Петя, хайа бу туох буоллуҥ, тоҕо ытыыгын?» Петя «Хайдах ытыам суоҕай, мин көрөргө харыстыырга ылыммыт торбоһум өлөн хаалбыт дии». Вера аһыммыт «Ытыы, болдьархайа хайда өлбүттүү, хаһан?» Бөөлүүн үөһүрэн өлбүт хаарыаннаах торбоһум өрүөстээх бастаап үчүгэй баҕайыта аны миэхэ торбоһу даҕаны кулуну даҕаны баһаатайым итэҕэйэн көрөргө биэрэрэ суох Вера Петя кэбис ытаама ол өлөн хаалбыт торбоһу тилиннэрээри гынаҕын дуо торбоһуҥ үөһүрбүтүн урут билэр этиҥ дуо Бэҕэһээ аанньа аһаабат буолбут этэ, ол иһин ферма заведующайыгар хомууна Маайатыгар эппитим ээ. Бэҕэһээ киэһэ кэлэн эмиэ төһө эмэ көрбүтүм, хара чэй эмп буолар диэбиттэрин иһин балтым суоскатын уоран торбоспор эмтэрэ сатаабытым да букатын эмпэтэҕэ. Оттон бүгүн сарсыарда кэлэн көрбүтүм, өлөн хаалбыт. Вера, ол аата эн буруйуҥ суох буоллаҕа дии. Төһө эмэ эппиккин, эмтии сатаан кээспиккин, Петя. Билигин Эһиги бары анал көрөр торбостооххут, кулуннааххыт, оттон миэхэ буоллаҕына суох буолла Вера, билигин сотору хастанах төрүө, онтон биир эмэ торбоһу ылыаҥ. Спартак маһы миинэн автомобиль оҥостон кэлэр Спартак. Суолтан Спартак, суолтан туораҥ, автомобиль иһэр сигнал тыаһын истибэккит дуо? Автомобиль сигналын үтүктэн ыһыытыыр Вера Спартак тохтоо эрэ наада баар Спартак автомобилын эргитэн баран тохтуур Спартак туох наада баарый ыксаан иһэбин Вера билэҕин дуо Петя торбоһо өлөн хаалбыт ээ Спартак ноо Вера бүгүн сарсыарда үөһүрэн өлөн хаалбыт ол иһин Петя билигин мин кэллэхпинэ торбоһун аһайан ытыы олорор эбит Петя ыстанан турар хыбыс сымыйанан хаһан мин ытаабыппыный Вера тыы Петя аны ытаабыккын мэлдьэһэн кээстиҥ дуу Петя Ытаабытым дуо таах көннөрү санаарҕаабытым дии Спартак Чэ тохтооҥ оҕолор пионер ытыыра даҕаны пионер көрөр торбоһо өлөрө даҕаны куһаҕан дьыала буолуохтаах оҕолоор мин кулунум олус үчүгэй буолан эрэр килиэп сиэри миигин хонууга көрдүн да сүүрэн кэлэр Петя мин да торбоспун тыыннааҕа буоллар килиэп сииргэ үөрэтиэм этэ Вера оттон оҕолоор мин куруолугум төрөөбүт ээ Спартак оҕолоор оонньуоҕуҥ эрэ туохтан этэ Петя Ол тугу оонньуубут Вера? Иэс байса, Спартак. Паххай, мин суоппар буолум, эһиги мин автомобильбар олоруҥ, мин эһигини куоракка тиэрдим, Петя. Пахай, хата мин летчик буолум, эһиги пассажирдар буолуҥ, мин эһигини Москваҕа тиэрдиэм. Вера, дьарапылааҥҥа олоруохпун куттанабын, мин чуорааннаах дьаам буолуом. Петя, олорбоккут дуо? Чэ оччоҕо көттүү мэлиитин кынат оҥостон тирилии-тирилии сүүрэн хаалар Спартак дьаамнаах эрэйдээх чарапаахы курдук сыыллан хаалыаҥ эбээт автомобиллыы тыаһы-тыаһы баран хаалар. Кини кэнниттэн Вера чуорааны айаҕынан үтүктэ-үтүктэ эмиэ сүүрэр сотору соҕус буолан баран дьарапылаан, Сэмэнчик, Арамааска, Чарапаахы уонна тоҕус холкуостаах тиийэн кэлэллэр уонна бары үлэлиир сирдэригэр тарҕаһаллар. Дьарапылаан халлаан диэки көрбөҕөлөөн баран Оҕолоор, бэрт күн буолбут, ардах түһүө суох, табаарыстар, чэ мин эппитим курдук миэстэҕитин бары булунуҥ, булунан иһин Егор уонна Алексей, эһиги маскыт үлэтин ситэриҥ, Чарапаахыга. Иванов, эн ити иһиттээх сэлиипкэҕин ылан кирпииччэ уурааччыларга уурар сирдэригэр үчүгэйдик биир дэхси гына бэлэмнээн ис. Өйдөө, эн бытаардаххына, кирпииччэ уурааччыларыҥ үлэлэрэ эмиэ бытаарыаҕа. Хэмэнчик, ити киһини хайаан кыайа диэҥҥин ин онно ыытаҕын, Дьарапылаан. Хата Ивановы эһиги кыайан ситиэххит суоҕа, Сэмэнчик уонна Ромаскы истиэнэҕитин ситэриҥ. Икки холкуостаах самаан кирпииччэҕэ бэлэмнэммит буору баһан лаппаахынан остуолга ууран биэрэллэр. Түөрт холкуостаах остуолга баран самаан бэлэм бадараанын формаҕа уган самааннай кирпииччэ оҥороллор. Биир холкуостаах хатан эрэ самааннай кирпииччэни форматын көннөрөн ыскылаат таан иһэр биир киһи Сэмэнчиккэ уонна Ромаскаҕа куучаламмыт кирпииччэттэн таһан биэрэр. Дьарапылаан «Хайа, Ольга, били дьахталларынаан ханна сүтэн хаалла?» «Э, хайа, Ольга, били дьахталларынаан ханна сүтэн хаалла?» Ольга Кэтириис уонна түөрт холкуостаах кыргыттар дьахталлар кэлэллэр. Ольга, чэ кыргыттаар, түргэнник куоттарбыппыт быһыылаах Дьарапылаан. Чэ кыргыттар, түргэнник кэлиҥ, Кэтириис, эн Сэмэнчиккэ уонна Ромаскыга ол Испиридиэни кытта кирпииччэтэ тас, матырыас, Даайа Балбаара Өкөлүүн буолаҥҥыт формаҕа кутуллубут кирпииччэни таһыҥ, үчүгэйдик укураатынайдык сүөкээн иһиҥ. Ольга, Миитэрэйгэ баран кирпииччэни быраабы гыныс. Кэтириис, мэнээк ыллаҥнаама хата хабырыыскар бар. Бары оннуларыгар тураллар. Дьарапылаан, оҕолоор, чэ бары үлэҕитигэр турунуҥ. Уур-саар гынымаҥ, биир кэм бытаардын да үлэһит барыта бытаарар. Заводка, фабрикаҕа хайдах үлэлииллэр, үлэлииллэр да, оҕордук үлэлиэх тустаахпыт. Бары сэппит барыта бэлэм, бары үлэбит хамсааһынын барыта чуолкай буолуохтаах. Оччоҕо эрэ биһиги Стаханов методын тутуһуохпут, үлэбит кыайыылаахтык барыа. Мин Сэмэнчиги кытта истиэнэни оҥорсуоҕум. Сөп да оҕолоор, бары сөп-сөп Дьарыплаан биир кирпииччэни ылан баран «Чэйиҥ, оҕолор, араас дыба, бары чэйиҥ, чэйиҥ» гүллээн бараллар. Дьарыплаан «Чэй Ивановкытаат олус халыҥ гыныма, Сэмэнчик, хаһан да сатыа суоҕа, чэ, чарапаахы хамсанан ис чарапаахы, сатаабат буоллахпына уура этэ оттон Дьарыплаан, хаппыт буору мычаал Мачаалкаҕынан үчүгэйдик сото-сото илитэн ис оччоҕо бөҕө буолуо Ольга кирпииччэ барахсан чэ эрэ үчүгэйдик быраапсайданан ис лаппаакытынан кирпииччэтин тула таптайар дьарапылаан ыллыы-ыллыы үлэлээтэххэ үчүгэй буолуо дуо дьарапылаан ама дуу чэ эрэ биригээдэ ырыатын таһаар Ольга бастыыр ону барбатыһаллар сааскы күн удаарынай бүгүн үлэ күүтэр охсуулаах холкуознай биригээдэ иһэр охсуулаах үлэ буолуо Пятилетка күнэ нуормата наһаа туолуо көлөһүммүт күнэ Үлэттэн күрэнээччи холкуоһуттан тэйдэ, үлэҕэ көҕүтээччи холкуостаах бэрдэ. Холкуос моой үлэтигэр биригээдэ тиийдэ, үлэ социалистическай куотуһууга киирдэ. Чэй эрэ биригээдэ төҥүргэһи түөрэй, охсуулаах биригээдэ кыайыыларбыт күөрэй. Ленин эппит тыла большевиктыы туолар, чиэс, ньургун, герой дьыала, үлэ-хамнас буолар. Охсуулаах холкуоһунай биригээдэ кэлиҥ, хонууга ударнай үлэлэргэ киириҥ икки төгүл. Ырыа ортотун саҕана Ваня кэлэр олоппос кыбыныылаах олоппоһун остуол оҥостор бэйэтэ сиргэ эрэн кумааҕы ылан көрүтэлиир Ваня бу маладьыастарыҥ дьэ ырыа-тойук үлэ күүс буола турдахтара тугун үчүгэйэй суруйар таак самааннай хотон тутуута күүстээх ударнай үлэнэн баран иһэр дьарапылаан ыйыытын туй туой дьарапылаан диэн суруйан кээһэр буоллаҕым эмиэ хараардарбар тиийдим оройуоҥҥа даҕаны дьарапылааны билэллэр манна маннык күндү тапталлаах аты хата хараардыам суоҕа суруйар дьарапылаан ыйыытын олоххо киллэрэн кини биригээдэтэ сүрдээх улахан кыайыыны оҥорон эрэр холобура ыһыы компаниятын саҕана Нюта ыксаабыт сүүрэн кэлэн дьарапылаан буот-буот маладьыас Иванов итиги үлэлээн ис Нюта бу хайдах көһө сылдьаҕын Ваня Ваня Колхоз бырабылыанньата ханна ударнай үлэ барар да онно баар буолуохтаах. Ол иһин манна кээлтим. Хайа тоҕо бачча аҕалаан кэллиҥ Нюта? Ваня, дьэ мин кыһалҕаҕа киирдим. Биһи родилкабыт биэс дьахтарга ананан оҥоһуллубута. Ваня, ну? Нюта, бэҕэһээ биэс дьахтар туолбута бүгүн аны икки дьахтар бииргэ тиийэн кэллилэр. Иккиэн биирдии хаһаайыстыбалар. Оттон миэхэ буоллаҕына орунум да суох, таҥаһым да суох. Дьэ хайыыбын? Ваня. Дьэ эмиэ моһуок дьыала тирээби, дьахталлар аны былаан быһыытынан төрөппүт киһи сатаныыһык, Нюта былаанныырыҥ ыраах чахата туох дьаһалы оҥоробут, орон көстүө, матараастар бааллар, завхозтунан сүүрбэччэ миэтир болотуната бэрдэр Ваня, чэ инньэ гынарбар тиийдэҕим дии, суруйар Нюта. Кырабаатта эмиэ суруй уонна хайаан даҕаны наспо председателин кытта кэпсэт, дьааһылаҕа мааннай куруппа букатын бүттэ, Ваня. Били иһэ ыалдьар оҕо хайаата? Нюта үчүгэй буолан эрэр, Ваня. Мэ, совхоз кэнсэлээрийэҕэ кэнсэлээрийэҕэ баар буолуо, суругун биэрэр. Нютыча баһыыба Ваня барар. Ваня тугун баһыыбатай? Нюта эрэйдээх бэрт да үлэһит кэлэн абыраан эрэр биһиги холкуоспутугар иккиэннэрин хаалларбыт киһи баар ини. Суруйар. Настя тиийэн кэлэр. Дорообо, Настя. Настя, Ваня, ити эһиги соҕуруу оҕуруот сирэ диэн анаабыт сиргит миэстэҕит мин санаабар табыллыа суох. Ваня, ол тоҕо табыллыбат? Настя, бииринэн уута олус ыраах, иккиһинэн буорун хаачыстыбата мөлтөх. Эн кыыһырыма, мин бакаа үлэһиттэри тохтоттум. Ити бырабылыанньа дьиэтин соҕуруу өттүгэр бэрт сир баар эбит. Ону эһиги эһиил сэлиэһинэйгэ анаабыт сиргит. Буорун хаачыстыбата оҕуруокка саамай сөптөөх уонна уута да чугас. Сирэ почти бэлэм. Оттон соҕуруу сиргэ подсолнухта ыһыҥ. Ваня, ол хайдах хатаммат буолан хаалла, специалист киһи биллиҥ ини, билигин ол диэки бараҕын дуо, Настя? Бу бардым, дьаһалла аҕал, мин таарыйа илдьэн биэриэм уонна хайдах үлэлииллэрин ыйыам этэ, Ваня соруйар, суруйар. Настя бука диэн оҕуруот сиригэр ууну насоһунан таһааран кутуохха сөптөөх сири бэлиэтээн көр. Көрөөр эрэ, быйыл хайаан даҕаны ууну оҕуруокка хачайдатан таһаарыахпыт. Настя, ити мин эппит сирим боротуохата сайын уолбат ини? Ваня суох уолбат. Настя, мин аһыы мин ыһыы хаачыстыбатын быһыта-орута бэрэбиэркэлээтим. Дьарапылаан биригээдэтин ыһыыта олус үчүгэй, биир да туораах сир үрдүгэр сыта, сытарын көрүөҥ суоҕа, тартарыыта бара, баранаата да олус үчүгэй, сиэмэтин да сытар дириҥэ сөптөөх. Ваня, мэ бу суругу биригэдьииргэ биэрээр. Дьарыпылаан хаачыстыбалаахтык үлэлиир киһи буолар, Настя. Чэ, пока, барар. Дьарыпылаан хаһыытыыр биэс мүнүүтэ сынньалыҥ! Үлэһиттэр бары биирдэ үлэлэрин тохтотоллор, икки кыыс бидоҥҥа суорат көтөҕөн аҕалаллар, Дьарыпылаан Ольга Ваняҕа кэлэллэр, үлэһиттэр суоракка мунньусталлар. Ваня, хайа оҕолоор, үлэҕит төһө бэркэ баран иһэр? Дьарыпылаан, үлэ билиҥҥитэ үчүгэй, бүгүн хайаан даҕаны нуорманы иккинэн наһаа тэптэрэр дьон буоллахпыт буолуо. Ольга, үлэ таһаарыыта үчүгэй буолсук, Ваня, оҕолоор бу суругу кыайан суруйумаары гынным. Үһүө ааҕаллар. Хэмэнчик, чарапаахы суораты барытын сиирэ буолуо, чарапаахы. Тоҕо эн миигин тыытаҕын, мин өлүүбүттэн ордугу сиэм суоҕа, Кэтириис. Хэмэнчик чарапаахыны батары Батарымаары гынна Хэмэнчик. Өһүргэнимэ чарапаахы оонньуу оҥостобун чарапаахы. Тоҕо мэлдьи чарапаахынан үөҕэҕин? Ыһыы үлэтигэр мин күнүм эйиэниттэн итэҕэһэ суох ини, Кэтириис. Маладьыас Иванов. Ваня, хайа манна тугу этэ эбэбин? Дьарапылаан. Мин оруолбун олус үрдэппиккин, Ольга. Мин санаабар дьөксө даҕаны дьарапылаан үлэтэ ситэ суруллубатах дьарапылаан. Букатын сыыһа этэҕин Ольга, соҕотох мин кыайыым-хотуум буолбатах. Үлэһиттэр диэки ыйар. Бу баар холкуос күүһэ. Ганя тиийэн кэлэр. Ганя дорооболорун оҕолор. Ваня хата бу киһи бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Дьарапылаан үлэлиир сиригэр барар. Чэйиҥ оҕолор үлэҕитигэр туруҥ үлэлииллэр. Ваня Ганя букатын биһи холкуос диэки сылдьыбат буолан хааллыҥ ээ. Ганя буруйдаахпын. Ваня күлэр. Тугуҥ эмиэ буруйай, хата манна миэхэ сололоох буоллаххына көмөлөс эрэ, Ганя. Үөрүүнү кытта мин эйиэхэ наадалаах этим ээ, Ваня. Ваня. Чэ, наадаҕын маны бүтэрэн баран кэпсээр. Көр ээ, маннык дьыала. Биһиги быйыл дьарыпылаан бырайыагын самааннай хотон тутан эрэбит. Бу тутуллар хотоҥҥо дьарыпылаан сытыы өйө барыта ууруллан бары өттүнэн барытынан образцовай хотон буолар. Бииринэн кини дакаастыыр, самааннай хотон мас хотоннооҕор тутуута биоһун бырыһыан чэпчэки буолан бу хотон ис оҥоһуута Ганя Ваня мин эйиэхэ олус улахан наадалаахпын Ваня бээ тохтоо тус Тохтуу түс, мин сибилигин кэпсээн бүтэриэм. Бу хотон ис оҥоһуута барыта расчеттанан оҥоһуллар. Хотон иһигэр итии уонна тымныы уу кыраанынан сүүрүө хайа ууга наадыйаҕын да таптаабыккын сүүрдэн ылаҕын. Бу хотоҥҥо таах хотон курдук аны ынах көрөөччүлэр саах күрдьүөхтэрэ суоҕа. Сааҕа ынах иигин кытта бииргэ суураллан түһүө уонна ханааба устун биир сиргэ мунньустуо. Ол мунньустубут сириттэн баһаалыста хайа бааһынаҕа илдьэрин көҥүл бу хотоҥҥо сүөһү аһатарга ону. Аны оту таһан аһаппаккын хотон үрдүгэр сеновал оҥоһуллар, онтон үөһэттэн бэлэм оту люктарынан сүөһү кормушкатыгар быраҕан эрэ биэрэ биэрии буолар. Уонна Дьөксөм Ганя Ваня ыл иһит эрэ миигин олус наһаа улахан наада баар. Ваня бу киһини доҕор холкуос кыайыытын сатаан да истибэт киһи доҕор. Чэ туох баарый Ганя? Ваня мин бэҕэһээ киэһэ дьикти суолу иһиттим. Көрдүм даҕаны эн бука диэн итэҕэй мин чахчы кырдьыгы кэпсиим. Ваня чэ ол тугуй? Ганя арай мин бэҕэһээ киэһэ ити арҕаа суол кытыытыгар олордохпуна Ыксаабыт дьахтар саҥата Ваня кэлэ тар куораттан дьоннор таҕыстылар Ваня чэ кыыһырыма Ганя киэһэ ситэрэн кэпсээр түргэнник баран хаалар. Ганя тохтуу түһэр, аны ити дьонуҥ итэҕэйиэхтэрэ суоҕа, суох хайаан да этэ тардыахха наада алдьархай буоларыгар тиийдэ. Сэттис хартыына. Сыанаҕа Ольга хоһо көстөр кырабаат, остуол, олоппос, истиэнэҕэ Ленин, Сталин, Ворошилов мэтириэттэрэ уонна гитара. Долбуурга кинигэ. Ольга остуолга сурук ааҕа олорор. Ольга суругун эргитэ көрөр. Көрдөххө таах бачаа баачахайдаммыт чиэппэр кумааҕы. Аахтахха да, туох да муудараһа суох сурук, оттон мин буоллан арахсыбакка эрэ ааҕа олоруохпун баҕарабын. Ааҕар. Таптыыр табаарыһым Ольга миигиттэн уоттаах төлөннөөх эҕэрдэтэ тут баччааҥҥа диэри суруйбакка сырытта диэн санааҕар тутума. Кырдьыгын эттэхпинэ эйигиттэн кырдьык кыайан өйдөөбөккө хоргута сылдьыбытым. Ол да буоллар эйигин мэлдьи үчүгэйдик саныыр этим. Билигин сүрдээхтик үөрэбин. Эн, Дьарыпылаан, Ваня уонна да атын оҕолор буолан холкуоскут үлэтин атаҕар туруорбуккутуттан. Быйыл үөрэхпин бүтэрэбин, сайын Москваҕа барабын. Оттон дьэ улуу дойду тэбэр сүрэҕин Москваны көрөөн ибин, бэл диэтэр Москваны түһээн көрөр курдукпун. Биһиги үйэбитигэр үлэбит дьоллооҕо күнтэн күн аайы бигэргэ иһэр. Соҕуруу барарбыттан санаам арыый хомуҥҥа дылы буоллар, арай эйигиттэн ыраатарбын санаатахпына. Суруй, Ольга, суруй, холхуоһуҥ олоҕуттан, бэйэҥ олоххуттан бука диэн кыыһырыма, Костя. Суох, Костя, мин эйиэхэ кыыһырбаппын, хата олус ахтар буолан эрэбин. Дьарыпылаан киирэн кэлэр, дьарыпылаан. Хайа, Ольга, утуйа илик эбиккин дуу? Суох, кэл олор. Хайа бу тоҕо быкпат бэйэҥ дьэ диэн мин дьиэбэр быктыҥ, дьарабылаан. Баҕар, Ольга, мин үлэлиирбин мэһэйдээбитим буола буолуо. Ольга, суох, суох, хата кэпсээ эрэ туох эмэ хонунна. Бүгүн мин куораттан сурук ыллым. Дьарапылаан, сурук ыллым да. Ольга, ээ, ыллым. Мэ, бу баар, аах. Дьарапылаан суругу ылан көрбөҕөлөөн баран, маладьыас, быйыл соҕуруу дойдуну көрүүһүк дии, чэ бэйэ баҕар биһиги даҕаны хаһан эмэ көрүөхпүт Ольга. Ольга, көрүөхпүт, хайаан да көрүөхпүт. Саамай маҥнай холкуоспут үлэтин кытаатыннарыахпыт уонна бэйэбит билиибитин үрдэтиэхпит. Дьарапылаан, дьэ үөрэҕи үрдэттэххэ эрэ сатаныыһык билэҕин да Ольга, ити мин туттаран эрэр хотонум баар дии. Билигин биһиги бары ити хотону хайгыыбыт. Кырдьык даҕаны үчүгэйдик эрэ бүтэрдэрбит, Ольга, бүтэриэхпит, Дьарапылаан. Олус улахан туһалаах хотон тахсыа, оттон арай мин математика, физика, химия үөрэҕин үчүгэйдик толоро билэр буолуум. Баҕар оччоҕо дьөксө чэпчэкитик, дьөксө үчүгэй гына оҥорторуом этэ, Ольга, чахчы суол. Дьарапылаан, Ольга, мин санаам киэҥэ диэн сүрдээх. Сылдьарым былааһын тухары туой былаанын тухары туой былаанныы сылдьабын. Ол сылдьан оросчуот оҥоробун, дьэ ол оросчуот оҥоруубар сүрдээхтик иҥнэ түһэбин, матырыйаал хайдах бөҕө бөҕөтүгэр, ыараханыгар, чэпчэкитигэр, кини арааһынай муудараһыгар. Үөрэхтээн буоллар бары оросчуотун билиэм этэ. Киһиэхэ аҥардас үчүгэй эрэ санаа диэн куччугуй буолар эбит. Ол санааҕа эбии билии наада. Оччоҕо эрэ киһи санаабыт санаатын үчүгэйдик толоруох тустаах. Үөрэх үөрэҕи ким хайдах туттарыттан. Холобура, Былыр даҕаны үөрэхтээх дьон син бааллара. Билигин даҕаны баай государстволарга үрдүк үөрэхтээхтэр бааллар. Ол буолан баран кинилэр үөрэхтэрэ баай туһатыгар. Биһиги үөрэхпит трудовой норуот туһатыгар барар. Онон биһиги үөрэҕи дьөксө ордук кичэйиэх тустаахпыт. Ольга. Биһиги да үөрэниэхпит дьарыпылаан. Дьарыпылаан остуолга сытар кинигэни ылан көрөн баран, Ольга бу туох кинигэни ааҕаҕын? Ольга Пушкин кинигэтэ сүрдээх үчүгэй сэһэннээх. Былыргы олохтон суруйар, кырдьык үксэ тапталы суруйар. Бу «Станционный смотритель» диэн кэпсээҥҥэ хайдах биир үөрэҕэ суох кыра киһи кыыһын биир офицер таптаабытын көрдөрөр. Дьарапылаан. Бачча үлүгэр кинигэҕэ барыта ол таптал эрэ суруллар дуо? Ольга, таптала элбэх. Дьарапылаан. Ону эн ааҕаҕын, ини? Ольга, ити хайдах диэн ыйыттаххыный дьарыпылаан, дьарыпылаан. Ким билэр хайда эрэ ыйытан кээстим дии Ольга. Арай мин кими да эмэ таптыыр буолум, ол сатаммат дуо? Дьарыпылаан. Хайдах сатаныа суоҕай? Эн ол таптал кинигэлэрин ааҕар киһи хайдах эрэ биһиги үөрэҕэ суох дьон таптыырбытыттан атыннык таптыырыҥ буолуо, Ольга. Ол аата эн эмиэ кими эмэ үөрэҕэ суох киһи курдук таптыыр буоллаҕыҥ дии? Дьарыплаан. Баҕар испэр син таптыы саныырым буолуо, Ольга. Ыл этэрэ, кими таптыыгын? Дьарыплаан өрө олорбохтоон баран Эйигин, Ольга, таптыыбын. Ольга ыстан тур туох да күлэр. Дьээбэлээх да уолгун. Дьарыплаан. Ольга, мин кырдьык эйигин таптыыбын уонна кими таптыымый эйигин таптаабатахпына, Ольга. Дьарыплаан, эн миигин таптаама, мин куһаҕан кыыспын. Дьарыплаан. Сымыйа, Ольга, эн олус үчүгэй киһигин. Биһи холкуоска эн саҕа үчүгэй кыыс суох, Ольга. Оттон дьарыплаан эн саҕа үчүгэй ударник эмиэ суох, дьарыплаан. Ударник биһи бары буолуохпутун сөп. Оттон эн курдук күүстээх санаалаах, үчүгэй көрүҥнээх, доруобай эттээх-хааннаах киһи иһигэр киирбэ ким да суох. Ольга күлэр. Дьэ итигирдик бэйэ-бэйэбитин хайҕаһа олоробут дуу эн биһикки? Дьарыплаан. Ольга итэҕэй, мин тугу саныырбын этэбин ээ. Мин эйигин олус үчүгэйдик саныыбын, Ольга. Үчүгэйдик саныыргар улахан баһыыба, Дьарыплаан илиитин ылар. Ол аата эн миигин бэйэҕэр тэҥнии саныыр буоллаҕыҥ дии. Дьарыплаан. Бэйэм эрэ курдук саныам дуо, Ольга? Эйигин бары өттүгүттэн барыгынан бэйэбинээҕэр ордоробун, Ольга. Чэ бэйэ аны мин сэһэммин иһит. Дьарыплаан, мин эйигин олус ытыктыыбын, дьөксө диэтэр таптыыбын. Эн бэйэҥ быһыыгынан хайдах да ытыгылаппат буолуоххар сатаммат. Мин эйигин бастыҥ кыайыылаах табаарыһым, доҕорум курдук көрөбүн. Мин эйигин кытта үөрүүнэн үлэлиибин, кэпсэтэбин, доҕор оҥостон сүбэлэһэбин. Ол буолан баран дьарыплаан, эн кыыһырыма. Кыыс сүрэҕэ кубулҕат дииллэрэ кырдьык эбит. Эйигин бэркэ диэн доҕорум, табаарыһым дии саныыр буолан бараммын, таптыыбын биир атын киһини. Баҕар ол киһим миигин абааһы көрөрө буолуо. Дьарапылаан остуолга сытар сурук диэки ыйар. Ити дуо? Ольга баһынан тоҥхох гынар. Дьарапылаан, мин кинини абааһы көрөбүн. Ольга, тоҕо? Дьарапылаан, эн кинини таптыырыҥ иһин, кини эйигин таптыырын иһин. Ольга, Дьарапылаан, кини миигин таптыырын хантан биллиҥ? Дьарапылаан, Окси, Ольга, эйигин ама ким таптаабат буолуой? Ольга, Дьарапылаан, Костяны абааһы көрүө суох тустааххын. Кини олус үчүгэй киһи. Ол да буоллар кини биһикки былырыын кыыһырсан арахсыбыппыт. Дьарапылаан, үчүгэй, сүрэҕиҥ сөбүлүүр киһитин таптыыр биһи да үйэбитигэр боруок буолуон сатаммат. Айылҕа сокуона күүстээх, ол быһыытынан миэхэ кыыһырыма. Мин эйиэхэ бэрт буола сатаан эппэппин, албыннаан да эппэппин. Хата табаарыс оҥостон санаабыппын барытын кэпсиибин, көнөтүк, Дьарапылаан. Костя дьоллоох уол. Ольга, оттон эн туоххуна сордооххунуй? Дьарапылаан. Эйигинэ суох дьол диэни билбэтим. Ольга, ничего, дьарыпалаан, хата миигин санаа, бааһа гына сылдьыма. Атын миигиттэн уонунан ордук кыргыттар элбэхтэр. Миигин умун. Олору тапта, дьарыпалаан. Чэ, быраай, Ольга, миигиттэн кыыһырыма. Ольга дьарыпалаан илиитин өр тутан туран, дьарыпалаан, хата эн миэхэ хоргутума. Эн мин туспунан көнөтүк эттиҥ, мин даҕаны тугу да кистээбэппин. Ол буолан баран эн хайдах эрэ хоргуппут курдуккун. Хоргутума. Кыыс миигинэн барамматах, уруккубут курдук кэпсэтэн, үлэлээн сылдьыах. Дьыл-күн сүрэх бааһыгар үтүө луохтуур дииллэр. Эмтиэ. Чэ кыыһырбат, хоргуппат инигин дьарыпылаан. Дьарыпылаан илиитин төлөрүтэн ылар. Эйиэхэ кыыһырар кыаҕым суох, оттон мин санаам мунчаарара эйиэхэ туох буолуой? Чэ, быраһаай, тахсан барар. Ольга санаарҕаабыт киһи быһыытынан орунугар олорор. Дьэ барыта итинник. Дьарыпылаан эмиэ миэхэ кыыһырыа, кэпсэппэт буолуо, туох эмэ баакаһы оҥоро сатыа, тохтуур. Суох дьарыпылаан оннук киһи буолбатах, кини өйдүө, туран остуолуттан Костя хоругун ылан баран, бэйэ хата Костяҕа сурукта суруйуом. Соҕуруу бары иннинэ манна тахса сырыт диэн. Кумааҕы ылан сурук суруйаары оҥостон эрдэҕинэ ааны тоҥсуйаллар, хайа бу эмиэ киммит кэллэ. Киир! Петров киирэн кэлэр. Петров. Киирэргэ син да Ольга. Киир, киир. Петров киирэн турар. Ольга. Хайа Уйбаанчык, тоҕо кэллиҥ? Петров. Туохтан да улахан наадата суох буолларбын да сылдьабын. Солом бэрт буолан ону маны баллыгыраһа кэлтим. Ольга. Олор кэпсээ. Петров олорбот. Петров. Туох буолуй туруом? Ольга. Хайа тоҕо олорбоккун? Ольга Петрова дулу. Чэ бэйэҥ көҥүлүҥ, чэ кэпсээ. Петров. Ольга, Чэ мин кылаас өстөөҕө буолтум чахчы суол буоллаҕа дии, Ольга. Холкуос инньэ диэбитэ. Петров холкуос. Холкуоһу алайааччы дьон этэр буолтарын кэннэ холкуос инньэ диирэ сөп, Ольга. Холкуос силиэттэрэ бэйэлэрэ дакаастаабыттара эн холкуос производствотын алдьаппыккын уонна холкуос үбүн сиэбиккин. Ким да оҥорон эппэтэҕэ, Петров. Суох, миигин эккирэтээччи, холкуостан миигин үрдэрбит дьон бэркэ диэн миэхэ биллэллэр, Ольга. Эйигин ким да эккирэппэтэҕэ, Эн холкуос салайааччытынан уонна холкуоска чилиэнинэн сылдьыбытыҥ улахан алҕас этэ. Ыл эт эрэ миэхэ дьиҥ-чахчы кырдьык санааҕын. Эн холкуос сайдыан баҕараҕын дуу, суох дуу? Петров. Ольга, хайдах эн бэйэҥ бэйэҕинэн итигирдик ыйытаҕын? Холкуос диэн мин дьиҥ-чахчы санаам буолар. Ольга. Бэл билигин эн өйүҥ-санааҥ барыта дакаастаммытын кэннэ билиммэккин. Ким итэҕэйиэй эйиигин, Петров? Инньэ эрэ диэмэ, Ольга, миигин оҕолор итэҕэйэн эрэллэр. Эһиги советскай былааска улахан алҕаһы оҥордугут, кыайан сатаан ситэ өйдөөбөккүт миигин холкуостан таһааран. Итэҕэй, Ольга, мин холкуос иннигэр кыһамматым буоллар, эһиэхэ түүн кэрийэ сылдьан эһиги алҕаскытын өйдөтүөм суох этэ. Чэйиҥ бары көннөрүнүөҕүн, мин ырааспын барытын Ваняҕа дакаастаатым. Мин туспунан Ваня эйигин уонна дьарапылааны кытта кэпсэтээри ыҥыртарар, онон сибилигин Ваняҕа барыах, Ольга. Ол тоҕо үлүгэр ыксалый, сарсын да күн баар буолбат дуо? Петров суох, сарсыҥҥааҕы Сарсыҥҥа тиийдэҕинэ хойутуугут, бүгүн куораттан тахсыбыт дьон Ваняҕа эппиттэрэ, сарсыҥҥы күҥҥэ Петров боппуруоһун быһаарыҥ, алҕаскытын көннөрө охсуҥ диэн. Баҕар барыма, көҥүлүҥ, мин эппиэттиэм суоҕа, эһиги бэйэҕит эппиэттиэххит, Ольга. Ото тоҕо бэйэтэ кэлбэтий уонна Петров мин урут эппиппин син биир төлөрүтүөм суоҕа барбаппын. Петров барбаппын да, ол председатель соругу толорботуҥ сөп дуо? Ольга кыыһыран, сөбө сөбө суоҕа эн наадан буолбатах, итини этэ кэлбит буоллаххына Ваняҕа баран инньэ диэн эт, мин утуйабын, Петров. Эн итинник тыллаах эбиккин ээ? Ольга туох да Петров сиэбиттэн бэстилиэти хабан ылан Ольгаҕа тириир. Чэ, балыҥкалыы турума, ыл, суруй. Ольга бандьыыт. Петров чыып да диэмэ, ыл остуолга олорон суруй диибин. Ольга тугу? Петров мин өлбүппэр кими да буруйдаамаҥ диэн. Ну? Эмискэ Ваня милиционер уонна Ганя ыстанан киирэн Петров үрдүгэр түһэллэр, бэстилиэт эстэр Ольга охтон түһэр. Петрову охторон тутан ылаллар. Быыс. Ахсыс хартыына. Хайын күнүс Ворошилов колхоз бырабылыанньатын дьиэтэ. Муннукка биир остуол турар, олоппостор истиэнэҕэ тула ыскамыайкалар. Олоппостор истиэнэҕэ тула ыскамыайкалар. Чарапаахы киэргэммит хаалтыстаах үрүҥ хоруочкалаах бүрүүкэлээх тарбана-тарбана сурук суруйар. Чарапаахы суруйар. Аны биһиги холкуоска Чарапаахы диэн кирдээх аат суох буолла. Биир мин Чарапаахы аатын ыла сылдьыбытым да, үлэ күнэ баһыйан, ол ааппын сүтэрэн арыычча үрдүк кэрдиискэ таҕыстым. Таптыыр доҕорум көстөртөн эрэ үчүгэй дьүһүннээх Кэтирииһим барахсан хас да хонно эйигин санаан утуйбатаҕым. Бэл диэтэр билигин утуктуу-утуктуу суруйабын. Үлэм күнэ сүрдээхтик элбээтэ, эйигин олус таптаатым быһыылаах, дьааһыйа. Уонна дьөксө туох диэн суруйуом буолла, Окси, бу кыыска суруйар саҕа улахан эрэй туох баар буолуой, бу кэриэтин мас кэрпит чэпчэки буолуо этэ. Эмэнчик уол бэркэ уруйар сурахтааҕа, киниэхэ үөрэттэрэн баран суруйбакка гынабын дуу, хайдах дуу, Кэтириис көтөн түһэр, Кэтириис Дорообо, дорообо чарапаахым. Чарапаахы. Манна чарапаахы суох, чарапаахы өлбүтэ. Кэтириис уол диэки ыйан баран, «Отто бу кимий?» Чарапаахы. Бу мин олоробун, Кэтириис. Отто эн кимҥиний? Чарапаахы. Мин чарпа... Эй, мин Ивановпун, Кэтириис. Улахан баайтык саагыраччы күлэр. Иванов, Иванов, Чарапаахы Иванов. Чарапаахы туран баран, эрэйдэ оҕолор, эн бу кумааҕыга туох суруллубутун билэриҥ буолла итигирди бука күлүө суох этиҥ. Кэтириис күлэрэ тохтуу түһэн баран, ол туох үлүгэр суругай һэ? Көрөөрү гынар. Чарапаахы көрдөрбөт. Улахан кистэлэҥ. Баҕар манна эн дьолуҥ сытара буолуо. Кэтириис Чарапаахы, эй, Иванов, доҕоруом, ыл көрдөр. Чарапаахы сатаммат. Кэтириис ыл көрдөр. Чарапаахы сатаммат. Кэтириис эй, баҕар көрдөрүмэ, итини да көрбөтөх киһи тыыннаах сылдьаа ини бараары гынар. Чарапаахы Кэтириис, тохтоо эрэ, кэпсэтэ түһүөх. Кэтириис чэ быраһаай, Чарапаахы, баран хаалар. Чарапаахы бар уонна кинилэри кытта кэпсэтэ сырыт. Кэтириис ааны быган туран «Чарапаахы, ыл кэлэ тарт! Чэ-чэ!» Чарапаахы суругун остуолга умнан баран сүүрэн тахсар сотору соҕус Сэмэнчик киирэн кэлэр. Сэмэнчик хайа, ким да кэлэ илик дуу? Остуолга баран олорон эрэн суругу булан ааҕар. Ноо, хата докумуон көһүннэ, бэйэ наада буолуо. Оттон бүгүн Чарапаахылаах Кэтирииһин күлэппэтэхпинэ мин буолуом. Туран тахсан иһэн күлэр. Дьэ, ама түбэстигит ини оҕолорум тахсан баран. Тохтуу түһэн баран Настя уонна Нюта киирэллэр. Настя кириитигэр сибэкки тутуурдаах, Нюта таҥас тутуурдаах. Настя хата ким да кэлэ илик эбит дуу эбит. Чэ, кэлиэхтэригэр диэри хоспутун киэргэтэ охсуох. Тутуурдарын остуолга уураллар Нюта. Чэ, Настя, ыйан кулуох, ханан-ханан хайдах киэргэтэбит. Настя, бүгүҥҥү күнү улахан үөрүүлээх, дьоллоох күнүнэн атаарыахтаахпыт. Биһиги ударниктарбыт сибэккигэ сууланыахтаахтар. Нюта, икки лозунг төһө эмэ уһун сибэкки гирлянда баар. Хайа били кыыс тоҕо кэлбэтий? Настя, ударниктарга биэрэр сибэккин кэлэр ини? Нюта, бэлэм. Хомууна маайата төһө эмэ үлүгэр гирлянданы тутан киирэр Настя. Буот, чэ кыргыттар түргэнник киэргэтиэҕиҥ, биир гирлянданы ылан баран кыргыттар Кыргыттаар саамай маҥнай холкуостар улуу учууталларын табаарыс Ленин Ленини киэргэтиэҕиҥ, Ленин мэтириэтин тула сибэкки ыйыллар. Буот, табаарыс Ленин холкуостар сиэдэрэй бэлэхтэрин ылыах тустааххын. Нюта, аны атыттарын киэргэтиэҕиҥ. Маай, кыргыттар, чэ, эһиги портреттары киэргэтиҥ, мин остуолу хомуйуум. Саҥата суох үлэлииллэр. Маайа остуолу саҥа скатерынан сабар, 12 сибэккилээх иһиттэр остуол икки өттүгэр уурталыыр. Настя, кыргыттар, бачча элбэх үчүгэй сибэккиттэн холкуостаахтар соһуйаллара буолуо. Нюта, үчүгэй соһуйуу буолуо. Маайа, мантан ата биһиги дьиҥ чахчы культурнайдык олоруох тустаахпыт. Нюта, чэ кыргыттар түргэнник оҥорон иһиэҕиҥ, Настя. Билигин бэлэм буолуон Нюта, бар эн ити аллараа сытар сибэккилэр саастарын быһыытынан үчүгэйдик араартаа эрэ. Нюта сибэккини сааһылыыр, Маайа, дьэ олус да үчүгэй буолсу. Мин санаабар хоспут сырдаабыкка дылы буолла. Көрүҥ эрэ, табаарыс Ленин мэчээрдии олордоон барыта үчүгэй да буолла. Нюта, эһиги мин родилкабын баран көрөөрүҥ эрэ. Ыалдьааччы остуолун аайы букет диэбит дьиэбит террасата тула сибэкки, оҕо яслята буолан эмиэ бүтүннүү сибэкки буолбут. Эрэйбит таах хаалбатах Маайа. Настяҕа сибэкки таһааран биһиги холкуоспутун кэргэппитигэр улахан баһыыба Настя. Миэхэ баһыыба биэрэргит сыыһа буоллаҕа дии. Улахантан улахан баһыыбаны улуу Лениҥҥэ биэриэх тустаахпыт. Кини салалтатынан батараак, дьадаҥы холкуоска киирэн байылыат олоххо киирбиттэригэр Маайа, эйиэхэ Настя туспа бэйэбит испиттэн баһыыба кини оттон Лениҥҥэ бүтүн аан дойду үрдүнэн баһыыба Нюта. Чэйин кыргыттар кэлин бу сибэккилэри дьиэ үрдүнэн тардыталаан кэбиһиэҕин. Дьиэ үрдүнэн кириэстии тардан баайталаан кэбиһэллэр Нюта. Буот дьэ бэт буолла кыргыттар чэ аны анараа бэлэх сибэккилэрбитин баран бэлэмниэҕиҥ Маайа ыллыыр. Сүрэҕим сүрэҕим үөрэр өйүм-санаам чэпчиир эриэккэһин бэрдин сибэккилээх олоҕум Настя Чэ, бардаа, күлэ, саһылла баран хаалаллар, тохтуу түһэн баран чарапаахы көтөн түһэр уонна соһуйан турар. Чарапаах, хайа, бу туох үлүгэрэй? Билигин туох да суох этэ дии, хайа икки ардыгар бу сибэккилэр үүнэ оҕустулар, дьиэбит үчүгэй да буолбут доҕоор, остуолга баар сибэккилэри көрө. Чахчы сибэккилэр туох да албын суох. Ээ, арба мин көрдүү кэллим этэ дуу, көрдүүр. Оо, үлүгэр эбит, саам тухары кыыска диэн Сити эрэ суруйбутум, онтукам да сүтэн хаалбыт, соруйан кэргэҥҥэ табыллыбат киһи буолбут буоллаҕым. Хаарыан суругум, хаарыан кэтириһим, хаарыан маҥнайгы тапталым. Эмэнчик көтөн түһэр. Хайа, доҕоор, тугу сүтэрдиҥ? Чарапаахы. Бээ, оттон манна тугу-тугу быһаҕы сүтэрбиппин көрдүүбүн. Сэмэнчик көрдөө, көрдөөтөххүнэ булуоҥ. Чарапаахы. Сэмэнчик, эн манна соторутааҕыта киирэ сылдьыбытыҥ ини? Сэмэнчик, һуох, мин дьону кытта таһырдьа олорбутум. Хата ол олорон хайдах Кэтириис Арамааскылыын бэрт иллээхтик сыстыһан олорон кэпсэтэллэрин көрдүм. Чарапаахы ыксыыр туох да Арамааскы Кэтириистиин да? Сэмэнчик, хайа оттугун соһуйдаххына киһи киһини кытта кэпсэтиэ суох дии. Арамааскы баҕайы Кэтириис илиитин имэрийэр ээ, Чарапаахы. Имэрийэр да, ама дуу, хайа хараҕын иирэн сыыһа көрбүтүм буолаарай? Эмэнчик, эмиэ тоҕо хараҕым иирдэҕэй, ол аайы Кэтириис улам-улам арамааскыга сыстан иһэр. Чарапаахы, һэс, оннук буолуон хайдах да сатаммат Сэмэнчик. Онтон арамааска аа-дьуо икки тарбаҕынан Кэтириис сэҥийэтин өйөөн баран сылаас баҕайытык уураан ылла Чарапаахы. Бу хара түөкүнү көрөрө, оттон мин киниэхэ таҕыстаҕым Сэмэнчик чарапаахыны тутан ылан баран, бэйэ доҕор уоска хайа бу туох буоллуҥ? Оттон эн туох кыттыгастааххыный? Чарапаахы кыыһырбыт. Тоҕо тутаҕын ыыт! Сэмэнчик тохтоо ханна да барыаҥ суоҕа Чарапаах. Эн миигин манна тутан турар быраабыҥ суох. Ыыт, отуо куһаҕан буолуо. Сэмэнчик туох да? Кэтириис көтөн түһэр. Кэтириис, хайа оҕолор бу туох буолан тутуһан тураҕыт? Хоспут үчүгэй да буолбут ээ? Сэмэнчик, хайа Чарапаахы бар, бараары ыксаабытыҥ дии Чарапаахы. Ханна да ыксаабатаҕым. Кэтириис, оҕолоор туох буоллугут ээ? Сэмэнчик, ээ кыра суол, биир ханнык эрэ орой мэник уол кыыһы уураабытын истэн баран эчи ити тойон ыксыыр ини. Чарапаҕа сымыйата сымыйата. Кэтириис, Сэмэнчик, эмиэ тугу эрэ дьиибэлэнэриҥ буолуо эбээт, Сэмэнчик. Ээ таах сылдьыахтааҕар дьиибэ. Кэтирииһэ Ромааскы уол уураабыта диэппэр Чарапаахы күнүүлээн үлэ аһыста. Күл да күл буолар Кэтириис. Оо, дьараанай да туойар ээ. Бу дьиибэ хаата. Оттон бэйэм мин эйигин күлэ олорор Сэмэнчиги тиэрэ тардан баран үҥкүрүтэ сылдьан кычыгылатар. Киһи киһи уай Сэмэнчик уай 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 суох суох Кэтириис тохтоо өлөөрү гынным сүрэх куһаҕан абыраа Кэтириис тохтуур Сэмэнчик туран уоскуйан баран Сэмэнчик оҕолоор оонньуу оонньуунан хааллын мин эһиэхэ улахан наадалаахпын остуолга сытар сибэккини ылан сыллаан баран үчүгэй да сыттаах сибэкки олорор оҕолоор чэ кэлэн бу остуол аттыгар туруҥ эрэ Кэтириис. Туолка дьиибэтэ суох, Сэмэнчик биир да грамм дьиибэ суох, улахан дьыала. Чарапаахы уонна Кэтириис остуол аттытыгар кэлэллэр. Сэмэнчик, оҕолоор, бүгүн миэхэ олус наадалаах докумуону ыыппыттар. Ону эһиэхэ ааҕан биэриэхпин баҕарабын. Только эһиги миэхэ тыл биэриэхтээххит, кимиэхэ да кэпсиэ суох буолан уонна ааҕа олордохпуна мэһэйдиэ суох тустааххыт. Сөп да оҕолоор, оччоҕо эрэ бу сурук ааҕыллар. Кэтириисчэ чэ түргэнник аах. Эмэнчик аа-дьуо сиэбиттэн сурук хостуур уонна хаста даҕаны сөтөллөр. Кэтириисчэ чэ, Эмэнчик, бэй ыксаама, дьэ буот ааҕабын. Аны биһиги холхуоска чарапааха диэн кирдээх аат суох. Чарапааха миэнэ, миэнэ былдьаары гынар. Кэтириис чарапааханы тутар. Эмэнчик, Кэтириис тутан тур, ааҕар. Чарапааха диэн суох буолла. Биир мин чарапааха диэн ааты ыла сылдьыбытым Да, үлэ күнэ баһыйан ол ааппын сүтэрэн арыычча үрдүк кэрдиискэ таҕыстым. Таптыыр доҕорум, чарапаҕа түксү диибин түксү уоруйах былдьаһар, син биир аахтарыам суоҕа Сэмэнчик, чэ баҕар аахтарыма суругун сиэбигэр уктар. Кэтириис дьэ мин кырдьык иннигэр өлбүт киһи, кырдьык иннигэр өлбүт киһибин. Бу турааччы джентльмен эйиэхэ сурук суруйан баран миэхэ биэртэ, Кэтириискэ биэрээр диэн чарапаах. Букатын сымыйа, Эмэнчик, чэ баҕар биэрбэтэх да буолбуот, ол суругун Иванов биллэрэр, Эйиигин Кэтирииһи санаан букатын утуйбат буолбут үһү, уопсайынан эттэххэ эйигин туох баар этинэн-хаанынан, сүрэҕинэн-быарынан таптаабычча уонна бэйэҕит хайдах да буолуҥ, мин бардым, сүүрэн хаалар чырапаха. Оттох хара түүкүн мин эйигин кэм ситиэм суоҕа. Өр соҕус тохтууллар. Кэтириис Тугу балыыҥкалыыр ити уол? Чарапаахы төрүт сымыйата, Кэтириис. Ити чахчы эн суругуҥ дуо? Чарапаахы бэйэтигэр тугу диэн буолла? Улаханнык оттон ээ таах көннөрү оонньуу оҥостон Кэтириис. Бэрт киһи эбиккин суруйа-суруйа онно-манна быраҕатталааҥ киһини күлүүгэ ыытаҕын Чарапаахы. Суох-суох Кэтириис күлүү гынан суруйбатаҕым дьиҥ чахчы ис сүрэхпиттэн суруйбутум Кэтириис. Үчүгэй сурук эбит дьон бары ааҕа сылдьаллар Чарапаахы. Эмэнчик соруйан уоран ылбыт Кэтириис Чарапаах аттыгар кэлэн илиитин санныгар уурар. Иванов эрэйдээх, кэмэн күлүүгэ, туой эн элэккэ баран иһэҕин. Бачча күүстээх уохтаах буолан бараҥҥын, ити тухары характерын суоҕуттан итинник буолаҕын. Чэ миэхэ суруйбут буоллаххына үчүгэй, испэр үөрэ саныыбын. Дьэ туолка маннык, үчүгэй ударник буола иликкинэ, кытаанах характерына иликкинэ миэхэ чугаһаама. Мин күүстээх, эрчимнээх, хараахтырдаах, бэйэлэрин мэнээк дьоҥҥо баттата сылдьыбат, үтүө үлэһит маныгылыы дьону таптыыбын, Чарапааҕым. Эн эппитин курдук буолуом Кэтириис. Аны бараллар, тохтуу түһэн баран Ольга уонна Костя киирэн кэлэллэр. Ольга, дьэ онтон ыла ханна да бааппын билбэппин. Костя, сүрүн ньии. Ольга, арай өйдөнүн кэлтин хоспо сытар эбиппин ити Нюталаах, Ганялаах уонна даҕаны атын оҕолор тула мөхсө сылдьар эбиттэр. Костя, оо, доҕорум эрэйдээх, амырыын суолга киирэ сылдьыбыккын, Костя. Ольга, Костя, кини бэстилиэтин миэхэ тирээбититтэн ыла олус ыксаан хааллым, дьэ өллүм дии санаатым уонна кумааҕыга Петров өлөрдө диэн суруйан баран тугу гынарбын була сатыы турар курдук санаалаах этим бадаҕа. Костя, Ольга хайа бэйэлээн ньиэрбэ тулуйуо хайдах эрдэ сэрэйбэтэх бэйэҕиний? Ольга, көрө, билигин санаатахха киһи эрэ да сэрэйиэх курдук быһыыланан кэлбит. Олох үөрэтэн истэҕэ ити дии, Костя. Мин куйахам күүрэрэ, истиэнэҕэ буулдьатын суолун көрө-көрө, арыычча үстүө тилии аллараны түспүт буоллун, оччоҕо дьэ Ольгаттан малыйыа этибит. Ольга, кэбис, Костя куһаҕаны санаама. Көр эрэ бу үөрүүнү-көтүүнү, бу сибэкки ортотугар олорорбут үчүгэй буолбат дуо? Чарапааха ааны быган көрөн көрө түһэр. Чарапааха бэйэтигэр хайа бу тоҕо уураспаттарый? Костя, Дьарыпылаан бырайыагынан оҥоһуллубут хотон уонна кини үлэтин метода олус уһулуччу үчүгэй, хайаан даҕаны холкуос олоҕо итинник суолга тиийиэхтээх этэ. Бу дьону көр, бу киэргэллэри көр, оҕолор таҥна сылдьар таҥастарын көр, аһыыр астарын ыл. Бары холкуостаахтар байылыат олоххо тиийбиттэр, Ольга. Ити барыта күүс охсуһуу кыайыытыттан үөскээбит көрдөрүүлэр. Дьэ дьарыпылаан баар эбит. Улахан талааннаах, дьоҕурдаах, күүстээх үлэһит. Биһиги холкуоска кини туһата олус улахан. Дьарыпылаан киирэн кэлэр, дьарыпылаан, мин эһигини мэһэйдээтим быһыылаах. Ээ, Ольга тура эккирээн дьарыпылааны соһон аҕалан олордо. Туох-туох чиимпахай даҕаны дьарыпылаан ол тоҕо мэһэйдиигин? Икки уол икки ардыгар олорор. Оҕолоор, мин эһигини иккиэҥҥитин көрөбүн, билэбин иккиэн эһиги миэхэ ордук үчүгэй табаарыстарым буолаҕыт, испэр була сатыыбын. Эһиги иккиттэн хайаҕыт ордугун кыайан булбаппын, дьарыпылаан. Ол миигин үөрэҕэ суох киһини олордоруоҥ дуо, үөрэхтээх киһини Костяны ордоруоҥ буоллаҕа дии. Костя, ол Миигин боростуой устудьуон ордоруоҥ дуо, колхуос бастыҥ ударнигын Стахановиһын ордорбокко, кырдьык даҕаны ыл, эт эрэ малтаччы хайабытын ордороҕун. Ольга иккиэннэрин хардары-таары одуулаһан баран, «Миэхэ иккиэн үчүгэйгит. Нюта, Настя, Ваня, Сэмэнчик, Ромаска, Ганя. Оҕотун көтөхпүтүнэн Кэтириис чарапаахы киирэллэр. Ньуута уонна Настя биирдии букет сибэккилээхтэр Ньуута. Бу олороллор эбит Ольга, дьарапылаан, биһиги эһигини көрдүү сылдьабыт Ганя. Оҕолоор, бүгүн холкуос эһиэхэ проводина оҥорор, чахчы кыайыылаах үлэһиттэр эһиги барбатаххытына ким барыай? Мин дьиҥ чахчы сүрэхпинэн үөрэбин, оҕолоор, эһиги бараргытыттан холкуос отчуотнаһын ыйыттахтарына бастыҥ үлэлээх, бастыҥ учуоттаах холкуос диэрин күлэр. Оҕотун көрө-көрө, оҕом биһикки ханнык да суоту кыайыахпыт, Настя. Оҕолор эһиги эһигини биригээдэҕит бастыҥ үчүгэй дьүһүннээх, бастыҥ үчүгэй сыттаах сибэккинэн букет оҥорон бэлэхтиир эһиги айаҥҥыт, эһиги олоххут сибэкки суолунан бардын. Симэнчик, оҕолоор, мин ааппыттан улуу Москваҕа уоттаах төлөннөөх эҕэрдэтэ тиэрдиҥ, Ваня. Сылдьаргыт былаанын тухары стахановецтар методтарын тутуҥ, туттуҥ. Чарапаахы. Дьарыпылаан миэхэ Москваттан хамсата аҕалаар. Оттон Ольга буоллаҕына Кэтириискэ үчүгэй солко былаачыйата аҕалаар. Бары «Ай да Иванов, молодец!» Маҥхайбыт баттахтаах, бытыктаах улгустаах оҕонньор киирэр. Оҕонньор «Дьарапылаан баар дуо?» Ольга «Баар-баар оҕонньор». Оҕонньор дьарапылааҥҥа «Тааруом, эн соҕуруу дойдуга бараргын истэн баран олус үөрдүм. Москва куоракка холхуостаахтар сирдьиттэрэ баар дииллэр. Биһиги холхуостаахтар ааппытыттан дьоллоох байылыат олоххо тиэрпитигэр күтүүр улахан баһыыбата тиэрт. Бары саамай сөп, саамай сөп. Быыс.